zati pi te cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. A hmasa bik ah hla in kan thangṭhat hlan in ti thlacamnak kan van nei ta lai. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran na fale mi hi zah Bawipa nangmah in thangṭhat ṭi kho ding in caan ṭha damnak na kan pek kan i lawm tuk. Bawipa nihin ah nangmah na bia ngai ding in a rami kan si bantuk in kan ngaih dingmi na bia na fapa hmurka hmang in nang nih lam kan hruai law Bawipa thlaw kan chuah piak law Bawipa na thiang thlarau in fimnak theihthiam khawhnak rak kan pe. Bawipa na bia kan ngaih hlan ah na hla in kan in thangṭhatnak zongah nang nih na thiang thlarau in rak kan umpi law kan herhmi Bawipa thiang thlarau ṭhawnnak siseh thiang thlarau luatnak siseh nangmah nih kan pe hram ko tiah Jesuh Khrih min in thla kan cam Pa Pathian. A dir khomi paoh kan dir hna lai i vanzai awn timi in kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Bawipa thangṭhat u sih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian. Kan caan kan rak pek ṭhan hna lai. Tuzan caan tiang zong Bawipa nih lam ṭha a kan hruai i zan caan a si kan inn lam a hlat cio ko natein ka hmun te ah phan khomi zumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hun chim kan duhmi a si. A caan hi thawngṭha kan ngeihnak ah a zat khin kan i za lo i a caan caan ahcun suimilam hi a dir hna dir sehlaw ti khi kan duh. Khi kan duh ning in kan duh ning ti cu kan vuai lo i a caan kha biahal kan duhmi thlacampiak kan duhmi thil tampi a um ko nain caan nih khan a kan zat lo i zeitluk in dah kan caah hin caan hi a sunlawi ti hi Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak a sunglawi tukmi a si caah Pathian cungah kan i lawm, kan siapa cung zongah kan i lawm ti kha hun chim ka duhmi a si. Zarhte zan a si caah khan atu caan ahcun thawhlawm kholhnak a si lai. Aa kenmi vial kha Pathian kan thangṭhat hna lai i ka te ah thawhlawm caah Baibal ca ka hun rel lai. Hika thawhlawm khawltu te kha rak chuak hna u law cuticun thawhlawm kan kholh lio ah khan leng Zingchin Sung nih hla a kan sakpiak lai. Cu dih in hika Dr. Joshua nih thla a kan campiak te lai ti kha kan caan hmannak te kha hun chim ka duhmi a si. Peklei ah hin hmuhlei nakin lunglawmhnak a um deuh. Peklei ah hin hmuhlei nakin lunglawmhnak a um deuh. Kan chawi in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Thank. hruai ko nunnak ah kan hruai ko ti le chungin kan hruai ko teinak ah a biakam a let bal lomi sungawktlak ka Pathian na si. A biakam a let bal lomi zumhawktlak ka Pathian na si. Pathian sinah thla kan cam lai. Kan biakmi kan Pathian tuni tiang lam na kan hruai i nunnak na kan pek. Bawipa cu lawng si loin tuzarh khat chung Bawipa kan umnak ah siseh lam na kan hruai. Bawipa cu lawng si loin Bawipa nangmah sin i a hmumi thluachuah chungin Bawipa zeimawzat te Bawipa na sinah ah Bawipa kan put nangmah nih kan cohlan piak law na sunparnak ah Bawipa kan hman khawhnak ding ah lam kan hruai ko. A tang hrihmi kan nunnak le kan caan na kut chung kan hlan Jesuh Khrih min hla kan cam kan biakmi kan Pathian. Caan a kan hmanpiaktu hika ah caan a kan hmanpiaktu hika Sia Joshua siseh, solo kan thiahmi kan fanu siseh, cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nizan in caan tete kha kan hun thiah chommi kha a hun si i a lo tein thangṭhat duhnak thinlung nunnak an ngeih ruangah atu bantukin caan an kan hmanpiak khawhmi an si. Nan cungah kan i lawm ti kha hun chim kan duh. CMC cu civui kan ngei lo i camping kan tuah caan te hi kan civui a si. Civui ti cu kan theih dih bantukin Pathian bia, Pathian hla in kan i ciah caan kha a si i atu bantukin kum khat voi khat te kan ngeihmi kan camping, kan civui kha a si. Tuzan caan tiang zong Bawipa nih caan sunglawi a kan on i hi bantukin Pathian bia in a kan cawmtu amah Pathian a si, Fapa hmangin kannih zong caan sunglawi kan tin co khawhmi a si i hika ah siapa cung zong ah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan i lawm tiah kan ti kan chim tikah hin a chim zia khi kan thiam lo kan i lawm tiah kan chim khawhmi lawng khi a si i ziah mi hi an chim lengmang ha ti zong khi nan ruat men lai. Zeitluk in dah kan i lawm ti kha hika ah kan nunnak hrimhrim in fanu fapa hna nih nu le pa hna nih kan hun teh tikah hin Pathian cungah kan i lawm tuk hringhran ko, kan siapa cungah kan i lawm tuk hringhran ko ti kha a hun chim kan duhmi a si. Tuzaan hi zan caan kan hmannak cu a donghnak a si i thaizing cu chun kan i pum cang lai, zan a um ti lai lo caah khan thawngṭha kan ngeih caan hi voi hnih lawng a si. Cu hmanh ahcun hika ah caan kan hman hi hika kan biakinn cu anmah nih an kan onh caan te lawng ah khan caan kan hman tikah pahra nan lonh lai lo ti kha a si. Pahra khin cun a dihlak in drone pa a ra in hika ah zeizong vialte kha i lim dih kha a kan ti i hika ah siapa nih caan kan zohpiak ko sehlaw pahra hlan ah dih kho in hika ah chawnhbiak a duhmi tete zong kha caan te rak kan zohpiak hram u law thaizing zong ah caan hman khawh a si hnga maw ti bantuk tete kha kanmah cio te nih khan caan hman thiam kha i zuam hna usih zaangfahnak tein zeicahtiah kan biakinn kan inn le kan lo a si lo caah khan anmah nih hiri hiri tiah an kan ti ning tein ṭhutdir khawh te kha a si bantukin atu lawng hi biakinn kan hmang lai lo. Pathian nih a kan zaangfah ahcun an kan on ahcun caan saupi a duh rihmi kan si caah an thinlung nuam loin kan chiah sual nakhnga lo zalong tein a caan ummi chung te ah khan caan hman khawh i zuam hna usih law ti kha zaangfah nawl kan duhmi hna a si. Atu caan ahcun kan siapa nih Pathian bia in thawngṭha a kan chimhnak caan si lai. Lunglawmhnak in pei bengnak in sawm hna usih. Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha. Pathian thawng in thluachuah ka co i Bawipa ka thangṭhat. Nan sinah caan hman a nuam, thawngṭha chim. Kei zong kai cim ve lo, chim ding tampi a um i Pathian tu nih caan ṭha kan serpiak sehlaw hmailei zongah dam tein kan i tong ṭhan hna lai maw? Sayapa nih chim bang ah tuzaan hi pahra cu nan dihlak hin chuak hau lai kaw. Pakua le 40 hrawng cu donghnak thlacam ah khin siseh law 20 kul si tuah le tuk tak ah khan ni za ko lai dah ka zum ko. So 940 ah cun donghnak bik site lai i minute 20 tu cu kutlaihnak aw a thian tan si tuah min tan si maw. Tuchun ah biahalnak le bialehnak ca kan on lai ka van ti i en kan cawnpiakmi kha a van laklawh caah ka van on manh lo. Ah kei cu sepa hal ding ka nei ko a timi kha tuzaan ah khuai caan kan nei ko nai pakhat le minute nai pakhat le minute 15 caan kan nei ko caah kha tam ngai ko tampi chim man cawnpiak man si ko i biahal duhmi nan um maw? 15 20 minute ka van nei hmasa ta lai cu hnu ah cawnpiaknak ka van hlut lai ka hin mai an rak chang te hna lai. Ka hal ka duh ko tiah a timi na um ahcun kut van thlir ko law pakhat nih mai an rak kan chang te ko lai. Ka hin pakhat um. Alright, mai kha van kan chang piak te law zapi nan theih khawh deuh hnga. Hi ka mai ah um rua. Never mind, sorry. An biang ṭap ning hi phundang ngai te. Ha? Cung deuh ah ti ma? Sama? Okay. Osalo le kei zong a tlaih ka tlaih men lai ma? Khemin hmangmi tlaihmi te um ti lo ma? Ah, cu tlon aw thangmi. Cu reru cu zei me mai cu ngai hau nga hau kha thuat ko. Ah. Ah. Yeah. Si si. Hello, hello. Hi ram rianṭuannak ah khan phawtmi zong cu um ve taktak ko. Hawi zat in kan ti kho lo. Cucun ram kum thong hnih le kum 22 thla hnih thla nikhat hlan kha cu vei an kan khol an kan kholh le tinga zong kan pek ko. Tinga kha voikhat voikhat in khi voi nga zong in kan pek ko kan ti khawh ning in asina te khan ram a hong buai i vei khan cun zeitin thla si ne la ti khawh tawk ti tikah khan khi Khrihfabu pi tangka khan hawi zat in kan ti kho lo asinain tingza maw tingza 50 maw ti khan ti khawh tawk te kha pek si le mah kha tikah zenthong va caw u meithal va caw u tiah cawknak zong khi a tlinh mi zong khi si lo a chim zong chim tlak mi khi si lo kan nih kan ruahnak ahcun khi a harmi hna sin le sifakmi le rethei mi hna kha va bawm hna u ram kip ah va kal u law thawngṭha bia kha va chim hna u ti si tikah kannih Khrihfabu nih kan kut kan samh tukmi cu kan Laimi ngakchia cucun nu farual miharsa ei awk nei lo i ṭio kuang i a vak a vaimi le a zammi hna zong kha eidin an herh. Cucun ngakchia cawnpiaknak ah tangka a herh. Cucun an dam lo ah sii zong a herh ko. Kha bantuk ah khan eidin le ṭukṭak ah khan ti ah khan CMC nih kan ti khawh tawk te kan hlutmi hna si. Le mah kha bantuk khan biaknak lei in Pathian mit lei in Pathian rian lei in kan nih zeihmanh ti khawh lomi ti khawhmi kan nei lo caah kan ti khawh tawk tein Khrihfabu tangka chung khan hlu ko hna si ti khan meeting tuah i hlut mi si kha tikah khan cheukhra cheukhat meithal va co zenkuan va co mi kahnak ah va hmang u ti si loin a har a sami le ei awk a nei lomi le nunau le ngakchia hi chan tete kan fale thlarau tlau dingmi an cawnpiaknak hna ding le caan chimhnak hna ding le khate ah khan tlawmpal tal zeimawzat te khin a bawm kho hnga maw tin kan hlutmi si tikah kha zawn ah khan khi kei cu kan ti khawh tawk cu sifak retheimi kan Laimi hman ah khan kan mit kan i chin awk si lo an halmi hna cu kan ti khawh tawk te cu kut lawng in kirter lo in kan pek ding hna si timi kha ka ruah le cucun kan mino hna nih hin pumpak zong nan i khawl ko cucun le a dang te nan kuat ve ko kha kha an kuatnak lam ai dang ve le mah kha zeitin thlan na ruah timi cun kan mipi zong nih mah kha kha a caan ahcun ial hngelnak a um i ceih hmainak a um kei cu mah kha zawn te cun Khrihfa lei zumtu an si le ngakchia ca si ca le nu le nau le eidin awk si ca khan a poi tiin ka ruat lo nang zeitin khan na ruah timi vai kan chim timi te kha si kai lawm. Ya vai se a kholtu kha a hau ta chun ama an in haltu a kholtu kha hau dan si zei bantuk phuai si dan si ti kha ai fiang ko e. Tahchunhnak CNF nin an in kholh si ahcun a ti chia ko cu annih cu misifah bawmhnak le vei kha an ṭuan lem lo cu te nain kha bantuk misifah lei i a bawmmi a phuai si nih an hal si ahcun phundang ta mu mah ruangah zei aho phuai si nih dah an in hal timi ning khin lai rel ve cucaah kei nih ka chim duhmi ka point bik cu bawm hlah misifak pawl le hi bantuk kan miphun hna caah mitchin khan u ti duhnak le salam in nan pek tik zongah hin aho sinah nan pe ti tu kha ai sai ngai ve cu te ai theih ko e ka ti duhnak si atu nan chim bantuk in hika le i misifak pawl ca i hman dingmi phuai si si ahcun it's okay silo le hika le i raldohnak ca i hman dingmi phuai si nih an in kholh si ahcun ai theih ko e le nain a tawi zong van chim ko ahcun amah le amah le budget ning te khan in Pathian in kholhtirmi a si ko caah ti ko seh law biakam hlun ahcun biakinn saknak ding ca hmanh ah cheuhra cheukhat Pathian nih a kholhter lo a hmangter lo anmah dang te kha an kholhter biakinn saknak caah rak i pe u tiah Moses nih thawng a thanh cu hnu ah an rak pek tuknak ah a hlei in a hlei ca pek ti hlah ti tiang hmanh nih a khamh ṭhan Maka kan zoh tikah David zong nih siang siangpahrang zong nih biakinn saknak caah cheuhra cheukhat hmanh a hmang lo. Pathian nih cheuhra cheukhat hi amah a umnak biakinn saknak ding ca hmanh ah khin a hmangter lo. Cheuhra cheukhat cu Pathian rian a ṭuantu hna ei le din umnak khuasak tintuknak ca tu i a haltermi a si caah khin a kal ning kha ai dang ko. Le a donghnak bik ah cun a minung timi cu ṭhitum hlan ah nu le pa sualnak tuah cu sual a si iti cu ṭha bak lo ti kan an theih cio ko cu te nain chim ngai lomi pawl kha an tuah ṭhiamṭhiam tisa duhnak sum khawh lomi pawl cu ṭhitum hlan ah an iti ṭhiamṭhiam kha tikah cun zei kan ti kho hlei lo cu a ṭha lo sual si ti theih na ko bu ai pah chihmi cu an um ba cheukhat in cun a ṭha lo ti an theih caah cu bantuk sualnak cu an tuah lo. Kha bantuk in si ko Khrihfabu tangka zong hi hihi cu na hman awk si hi ti hin cu na hman lo awk si ti kha theihter kha si nawl ngaih le ngaih lo tu cu nanmah nawl si ko i mu cutiang kha va si ko seh law cucaah aho nih dah an hal timi tu kha cu nih hin tampi lairel ko e nan pek hnga dingmi minung kha khuika dah kal lai ti zong cu ai theih pah ko caah fimnak tu in khua hei khan te u hoi ruat te ku ti tu khan kei nih kan leh khawh tawk siseh mu Midang te hal duhmi nan nei maw? Koi caan um rih ko. Ka sermon kha cu minute 30 hrawng ka nei ah za diam. Mai te kha khi ka kan naupa sinah hei chang te. Hello. Kai lawm saya. Ei law. Tena thawngṭha bia thazaang tampi na kan pekmi nih Pathian nih Lai miphun ca le vawleicung miphun dihlak ca zong ah in hmang ko seh. Amen. Tu ah hal ka duhmi cu tuchun i cheuhra cheukhat thawhnak ding kong kha a si i keimah ah biakhiahnak le zulhmi cu ka nei ve ko nain mi tam cheukhat caah laklawhnak thil hna si maw tiah cheuhra cheukhat kha nan umnak Khrihfabu ah nan pek lai nan pek dih lai na ti tikah a biana ah keimah ka chungle cu khua ah an um ralzamnak hmun ah ka fale pahnih a nu khika khin Khrihfabu a nei ve. Pastor nih a zohkhenh. Hika hin ka hmuhmi keimah nih ka cawmmi si caah cheuhra cheukhat hika in ka pek dih tikah khika lei ah khan zohkhenhtu ka chungle an neih ve caah hika ka pek dih tikah annih kha pek ding kha an nei lo ti ko seh. Okay. Mah khan ruahnak zeitindah na ka cheuh lai i cun hika ka thawh hnu ah ka thawh ṭhan lai. Okay. Zeitindah cuka zawn te ahcun cun khuate lei ah kan rak chuaknak Khrihfabu nih thla an kan campiak peng ve. Cun pastor zong kan nei ve. Okay. Cun ramdang in cheuhra cheukhat kan thawhmi khi khuate lei ah an i zohkhenhnak le sifak santlai lo an i bawmhnak ah a cang ve. Khi tikah khin mah ka zawn te kha thleidan khawh kha a harnak caan tete um pah. Theithiam. Mah kha zawn ah khan zeitindah ruahnak na kan cheuh khawh lai timi Thank you, tampi thank kai you. lawm. Ya, nangmah na case kan ti lai cu member na chung le kha hmun nih a member nan i pe kha si ko. Na nupi na fale umnak Khrihfabu zong kha anmah bu te si ve anmah local church te hika ah nang na um i Chin i ya ruangah mu hihi nangmah na Khrihfabu te si ve. Well, phun nih in na tuah khawh. Tawi zong chim ahcun na hmuhmi chungin tahchunhnak mu cheuhra cheukhat timi cu kanmah kan hmuhmi chungin okay, tinghra kan hmuh si ahcun thonghra kha Bawipa ta si ko. Kan hmuhmi chung ti hmanh ah khin nannih hi cu le cozah nih tax an cikmi a um dawh si lai lo dah ka ti. Tahchunhnak kan i US lei ahcun pahnih a um. Cozah cik hlan i ta le cozah cik hnu i ta timi khi a um. Cozah nih kan cik hlan ahcun zariat hrawng a dihlak hmuhmi a si. A check cungah ai ṭial ko. Nain kan kut chung a phan taktakmi cu cozah nih cik hnu ah zaruk hrawng lawng tang hoi te ko seh 20 hrawng kha cozah nih kan cik piak. Insurance man he federal he state he retirement timi ca he a kan cik dih i zariat hrawng hmuhmi pa cu zaruk hmanh i tang lai lo zanga le ti lawng khan tang. Mah question a ra. Hihi siapa kan hmuhmi chungin maw aw si le a kan cik hlan chung ta maw kan pek lai zariat chung in 40 maw kan pek lai si lo le a kan cik hnu i zanga tangmi chung in 50 maw kan pek lai timi zong khi tu tiang hmanh ah cheukhat cu an i el rih an i fiang rih lo ti bantuk. Well, kei ka fiang ning ahcun kanmah sin in a rak phanmi chung in a si ko. Zariat na hmumi cu a si ko nain na sinah phan lo cu na sin i phanmi cu sanga lawng si caah khakha na ta a si. A dang tu cu le an in lak piakmi si cang caah cun kanmah le cu tax return tiah kan ti i kum dongh tikah kan pekmi tax vialte kha an tuak piak ṭhan i chungkhar tam deuhmi nih ah an pek hnga dingmi nakin a tam deuh an pek ti khan an kan khirh ṭhan cu mah ruangah tax return caan ah cun kum dongh lei January, February, March hrawng ah cun cheukhat cu fa pahnih thum na ngeimi le bang cu thong riat thong kua thong hra hlei khat hna kha an hmuh ṭhan tomtom i cozah sin in khin le mah tikah na hmuhmi chung in cozah nih an cik piakmi chung in na sin i a phanmi chung kha pek kum dong tik tungah tax return na hmuh ṭhan tik zongah na hmuhmi chung in pek. So idea kha cu nangmah sin a ra phanmi kha na ta a si. Na sin i a phan rih lomi a number kha cu na ta a si lo ti khawh a ngah. Cu ve bantukin nang zong hika ah na hmuhmi chungin tinghra na hmuh si ahcun thonghra wa tingkhat ko seh tingkhat cu Bawipa ta a si. Cu tikah ma cu tingkhat chungin na duh le hmun hnih ah nan member si ko caah hika ah cheu lai lei ah cheu khakha one option. Cun second option tu cu cu tinghra chungin nang na hmuhmi a si caah na ta a si i mah chungin tingkhat cu Bawipa sinah na Khrihfabu ah na pek. Cun a tinghra ning in Laitlang na kuat lo timi cu ai ti chia. Mah tikah nan nu sinah na sian tawk tiah hoi ta ko seh na kuat hna. Na von kuatmi nan nu sinah a phanmi popo kha amah ta si ve. Amah nih hmuhmi kha example tinga na kuat ti ko seh a kut chungah tinga lawng phan sile nan nu nih Laitlang i a ummi nih khin thluachuah a hmuhmi cu tinga a si. Tinga chungin thong sawm nga kha Bawipa sinah pek ding a si. Khakha thlarau lei i ai biatak chinchinmi si ahcun zeiruangah nang na hmuhmi kha cu le nang na hmuhmi na thluachuah a si. Amah kut chung i a phanmi lawng kha amah thluachuah a si ve. Mah le thluachuah chung ihsin pek kha a si caah nan nu sin i na kuatmi chungin nan nu tu kha amah le Pathian karlak i pehtlaih ning te khan in hei pek ka si. But keimah nih cun nu le va cu pumkhat kan si ko cang caah anih rian ṭuan hlei lo si ahcun ka ti bi ah maw Lailei um si zongah chiukha zong anmah le Kawl holh khawh tawk tein anmah tein an kawl i an ṭuan ve i an hmuhmi zong um ve ko cu. khate khan mah an hmuhmi chung zong an pe ve ṭhiamṭhiam ko cu ti kha a si. Cucaah tu ah hi kong tu ahcun nangmah case nangmah bantukin hmun hnih i chungkhar a ummi hna ca tu cu option pahnih lawng a um e. Tuna ka chim bantuk tein Khrihfabu hmun hnih an i zohkhenh veve caah hmun hnih an i pek. Cu kha pakhatnak option si. Asilole nang na hmuhmi vialte chungin na kut i phanmi kha na Khrihfabu ah cheuhra cheukhat tling tein pek law nan nu zong cu amah kut chung i a phanmi a hmuhmi chungin tling te tu kha amah umnak Khrihfabu te ah pe ve seh law cu pahnih ah pakhat tu cu nanmah duhthim a si te ko hnga ti kha ka van leh khawh tawk si seh law mu. Kai lawm. Midang te hal duhmi nan um ti maw? Caan ka nei rih ko. Caan ka van on dih lai. Okay. Khem ah kan hmuh pah lo bantuk in kan theih. Na ra maw? Ka ra sia. Alright. Pakhat te ka lung a ko ṭawm pa ngai mi te um le atu bantuk in crusade siseh Pathian bia chimmi nih an chim tawn ah khin kham kan co ahcun khi kan co a ni le a thla le a kum hei ti bantuk khi an chim chih peng. Nangmah zong kha na kan cawnpiak lio khan na chim. Le a cheu nih khi bantuk khi a thei lo a fiang lomi cu khamh a co taktak lo bantuk phun zong khi ka theih bal. Tikah kei hi Pathian dawtnak cu ka thei ti cu keimah te cu kai fiang. Nain khi a ni le a caan le a kum thengmang khi khi Bible ca theng in ti khi ka chim kho lo. Khi tikah khi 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 a che caan khi ti bantuk bia ka thei tikah khin ka lung ai aw ṭawm ngai. Aw cu ti si cun kei hi kai fiang lo mu si hna ka ti. Nain Pathian dawtnak ka fiang ti ṭha tein kai theih fawn. I khi bantuk te nih khin ka lung a ka aw ṭawm ter lengmang i khi te khi aw thei ka duh kai lawm. Kai lawm a van fiang ko na ka hal duh mi kha. Wa ti hi ka van bawm ve lai ka van leh lai. Kham kan co cu a ni le caan a thla thengmang ti le khan cu a si lem lo. Makha pawl kha cu Bawipa nih kan nun a kan thlenpiaknak teti caan tu kha rak si ai. Thlarau na sin i an tuih caan thengmang i chim har ko lai. E January ni 22 i zanlei suimilam 9 le minute 5 thlarau a rak lut ti kha cu si kho lo. A um kan thei bal lo kha cu si kho lo nain khatalei ah Thiang Thlarau nan cung i tlun tikah cun ṭhawnnak nan kha lai i vawlei cung khuazakip i ka tetin nan si lai ti. Ani le caan thengte cu chim awk kan nei lai lo nain Thlarau nih lam a kan hruainak teti kha cu um awk a si. Kan nun ah um awk hrimhrim a si. Cu ni theng ka ti duhnak si lo, cu caan theng ka ti duhnak si lo. Voikhat theng si loin kum khat hnu kum khat Thlarau kan co cangnak teti kha cu um awk a si. Cu tikah cheukhat cu khamhnak an co or thlarau an co or an nun an thlenka caan kha an i theih. Caan tinak ken cun aw cu crusade lio ah Bawipa nih ka nun a ka thlenpiak cu ka nun aa thlennak teti cu cu bantuk kha bantuk a si ti teti kha an nei caah cu teti cu an chimh khawh. Phundang chim ahcun an thlarau coning kha ai fiang tuk i a lang ai. Cun cheukhat tu cu kha bantuk in ai cu khem cu cawnpiaknak lio cu saya rat lio theng ah ti kha van i chim awk khi a har ngai. Kha bantuk caan big event, big program ah khan anih nih le ai thlenmi a si lo, a comi a lo zong si kho men, a si zong si kho men, amah le amah kha ai fiang tuk lo nain a nun ah nikhat nu nikhat zarkhat nu zarkhat thlakhat nu thlakhat kumkhat nu kumkhat a kal hlan deuh deuh ah Pathian lei a kal hlannak ah Pathian thlarau a conak tete kha chunglei thlarau a nei cang caah khin phunkhat nu phunkhat a rak lang lengmang na a um hrimhrim. A dihlak overall in zoh ahcun thlarau a co taktak cang khamh a hmuh cangmi cu an nun ah Pathian thlarau a nunnak chung i a co i a neihnak tete khi a um hrimhrim ka ti duhnak le tu kha a si. Cucaah khin zei tete hmanh um lo ti si ahcun lunghrin ding cu a um cang hnga. Cuti si ahcun khamhnak taktak ai fiang rih lo ti zong ti a ngah hnga khai ti duhnak mu. Na von ka hal duhmi kha mah tiang siseh law kai lawm. A dang te hal duhmi nan nei rih maw? Minute 10 hrawng cu caan ka nei rih ko. Keimah hal ka van duh le hite hi vancung pennak le vancung pennak hi vawlei i a kan pen ding maw si silo vancung i a kan pen te ding khi dah si ka hin Mathai 8:12 ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw vancung pennak chung i A um ding a simi hna tu kha cu khualeng muihnak ah hlonh an si lai i cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai tiah a ti. Kha Bible catang ka rel tikah khin vancung pennak i a lut ko mi zong hi hell ah tla ding man si si lo ah hi kan Lai Bible hi an leh khi dah bia nih a tlinh lo ruang ah khin dah si vancung pennak khi vawlei ma si van ah si timi Mathai zeizat ta ai 20 le pariat kut 12 nak Mathai pariat 12 nak ti ka van zoh ta lai maw na ka hal duhmi ka van fiang ko nain Mathai pariat 22 ah vancung pennak chung i a ti maw? Mathai pariat 22 cu salai lo dah kan ah. Ha? Oh, sorry. Yeah. Okay. Yep. Well, vancung pennak, Pathian pennak, paradise, van thumnak ti pawl khi mah hi camp i ka chimh cia bangah kan thih tik tu ah zungzal chan ah zeitindah kan um lai zungzal pin maw Pathian kan thangṭhat lai hla kan sak lai cuti lawng hlasak ding lawng a si ahcun zungzal timi i hla hei sak ding hi cu ai vancung khua cu um har tukmi hmun sa lai hlasak huam lomi le bang caah cun well ka chim duhmi cu makha pakhat te lawng si lo nain vancung khua kong an cawng rih lo tikah khin ṭaraipi van i leh ahcun nan lung an tuai chinchin lai. Okay. Nain tlawmpal cu ka van chim cia duh mi cu Lai Bible lehmi tlin lo si lo mah a chimmi kha hmaan ko. Hiti ka van chim cia chun lai. Hmailei caan um tik tu ah kan kan cawnpiak lai. Khamnak a hmumi le hmuh lomi phuah hnih an umnak hmun ai dang. Kham a co lomi caah cun zungzal mit lo mei tilipi chung a si lai. Hell a tla lai. Okay? And kham a hmumi ca cu tu cu a dih rih lo. Sual biaceihnak cu an in ti lai lo nain laksawng biaceihnak kha um rih lai. Laksawng biaceihnak cu kan nun lio i kan ṭuan ning te khan Bawipa nih a kan pek hna lai. Ngai hmanh pek aw laksawng ka rak phorh. An nun lio i an tuah ning te a ṭha seh a chia seh a ti. Cucaah laksawng a comi hna cu a laksawng a von ti tikah Christmas lai hrawng in kan i pek tawn bantuk in box te he von tuahmi ha laksawng te ti phun kha rak si lo. Ani chim duhmi laksawng cu le mah kong kha cawn kha hau. Sile laksawng a comi le co lomi kha phundang a chim ahcun hmunhma ai dang rih. Hmunhma an i dang. Biathlam cu kan zoh tikah tlawmpal zong ka van rel piak te lai. Well, atu zan i cawnpiak dingmi si ko caah khin ka van rel piak lo lo lai i Biathlam ngan pathum relnak 21 i Jesuh nih a chimhmi tuzan cawnpiak ding ca zong i kai thim ciami Bible cacang kha a si i Mathai eh Mathai ka ti Biathlam pathum 21 ah na van ka zohpi duh zong ah a ngah ko. Biathlam pathum 21 i chimmi cu Keimah kha teitu ka si i ka Pa pawngah a bawi ṭhutdan cungah ka ṭhut bantuk hin teitu a simi teitu a si teitu a si aw teitu a simi cu ka bawi ṭhutdan cung i ka pawng ah ṭhutnak nawl kha ka pek hna lai a ti. Jesuh nih a chimmi bia a si. Jesuh cu teitu a si. Khoika dah a tei, zeitik lio dah a tei ti ahcun vawlei cung i Pathian nih a rong thlahmi Pathian fialmi rian kha a limter caah Jesuh Khrih nun cu teinak in a thawh ṭhan. Mah caah teitu ka si i ka Pa pawng i a bawi ṭhutdan cungah ka ṭhut bantuk hin a ti. Teitu a simi paohpaoh ka pawng i bawi ṭhutdan ah kan ṭhuttin hna lai a ti. Sile teitu a simi paohpaoh a ti. Khrihfa kham a comi paoh a ti lo. Teitu a simi lawng kha cu bawi ṭhutdan ah ṭhutnak nawl an hmuh lai. Okay, cutin si ahcun bawi ṭhutdan cung i a ṭhu dingmi kham comi an um lai. Kham co ve ṭung i bawi ṭhutdan cung i a ṭhut hnga lo dingmi zong an um te lai ti ai fiang ko. Van zoh hmanh maw? Sile bawi ṭhutdan cung an ṭhut ah zeidah an tuah ne lai? Kha pawl zong kha cawn chap a hau. Minute panga hra le nai cheu pakhat men a ngah lo. Hika zawn ka van chuahpi duhmi cu vancung khua ah zungzal chan ah kham a co ciami phuai pawl zong an umnak hmun ai dang te lai. Bawi ṭhutdan cung i ṭhut dingmi kha a um timi hika kan relmi hmanh ah khin ai fiang cang. Khamh co ṭung i laksawng hmu lo phuai cu bawi ṭhutdan an ṭhu lai lo. Zeihmen tuah ne lai. Cu zong cu kan cawn hau rih. Mah ruangah hin vancung khua kong hi na ruahnak leng tiang i a rak thuk tuk i Pathian a rak tinhmi a rak mak tuk timi ka phan bal caah kan chim khawhmi si lo. Bible ah ai ṭial zat, keimah ka pemh zat kha ka ti bia si. Hmailei ah cawn hau mah kong hi. Cucaah ai fianmi cu tunai na relmi kong khi khamnak a co ciami pawl ṭha tein rel ṭhan. Khualeng ah a ti, hell ah a ti lo. Hacang rial ti ruangah khin hell tla kha tinak si lo. Hell ti a chim duhnak cu mei tili aw si lo le zungzal mit lo mei aw si lo le Pathian thinhunnak ti bantuk biafang kha fiang te a langhter. Nain hell a si lomi paohpaoh cu kha bantuk mei tili ti bantuk le hremhmun ti bantuk Pathian thinhunnak ti a leh bak lo, a ṭial lo. Lai holh na cong si lo. Zei holh paohpaoh tiah hell a ti ahcun hell ti a fiang te a langhter. Hell a si lo hmun kha hell si lo ti phun in khan fiang te a langhter. Nain careltu vialte nih a leng ti caah hacang rial ti caah hell paohpaoh an ruah dih. Hoi ruat hmanh law nang hiti tein ka van chimh hmanh lai. Pathian hmai na dir tikah nan dihlak in vawleicung na nun lio ning te Bawipa nih an, an, an pek hna lai cu. Vawleicung in na rak nun lio ning tein Bawipa nih ka fa kum 80 nunnak kan pek tangka zong cu zet in cun thil ti khawhnak le fimnak le laksawng cu pawl kan pek zeicahdah na hmang an ti lai Bawipa nih an ti hrimhrim lai. Biaceihnak kan dihlak te kan in cio te lai. Khai tikah midang pawl cu a felmi le ai biatakmi pawl Khrih ca i a nungmi cu anmah le an fel an pek ning tein laksawng an hmuh lai. Na hmu bak ko lai na mit in. Nain nang na hleh phan ah hin na ningzak lai. Pathian hmai le vancungmi vialte hmai Khrih hmai ah mi vialte hmai ah na ningzak lai na sining vialte a lang fawn lai. Pa zuah hmanh na ningzah tuknak na mitthli zong tla te lai. Khai tik caan ah Nain Bawipa nih nan mitthli vialte an hnawhpiak te ko lai. Ti kha cu biathlam chungah khin a um. And laksawng zeihmanh na hmuh lai lo hoi te ko seh. Mu mi nih laksawng hmuh i nang na hmuh lo ding si ahcun ai cuni cuti si ahcun siapa te vancung khua cu thleidan pe um lai hi nan nan ti khawh men well thleidan si lo. Na nun ning te na tuah ning an pek mi si. Khakha thleidan si lo. Thleidan ti khi cu sining ai khat ko bak mi kha pakhat tu kha tam deuh in hoi cawisan kha thleidan si. Vawlei cung na nun lio nai biatak lo man na daithlam man ning te Bawipa nih an in pek mi kha cu a fair bak mi si. Na tuah ning te an rulh mi kha cu thleidan si bak lo cu. Cucaah Ah, cupa nupi ṭhitnak angki hruk lomi pa kha zeiruangah nupi ṭhitnak puai chungah rak lut a ti hoi. A leng ah va hlonh u, va ṭhawl u a ti ṭhan. So hell salo ka ti duhnak kha kha maw ka tiang si rih ko seh law vancung khua ah kham comi ciuciu laksawng hmuhmi le hmuh lo dingmi a um lai i bawi ṭhutdan cung i a ṭhumi le ṭhu lo dingmi zong an um te lai. Cucaah nang na rian cu teitu si ding kha nang na rian vawlei cungah teinak na hmuh ding kha a biapi tuzan ah kan cawnpiak rih lai. Okay, a dang te question hal duh min um ti maw? 5 minute tan ka nei rih ko kai tin ning in. Tuzan cu nu lawng te pen chuak ko he. Nu bu pawl program si ti phun phai maw tlawmpal. Keimah tlawmpal te khi Okay, nga ko. kan van i fiang deuh lo mi mu. Khi Pathian nih khin kan nunnak ah khin rian a ṭuan ning khi ai dang cio i Linlim pa hi kan kanmah nupa kan nih kan i el mi mu khi Pathian lei kong ah kan fiang deuh lo mi ka tela cu fawinak cun Linlim pa hi zapi nih hika mi kan theih cia ti la ka tunai tunai ti lawng ka thong na rak chuak mi a si le kum hnih chung kar ka hlannak ah hin Pathian nih khin khuaruahhar in khin ka cungah rian a ṭuan kei khi ve in le mah kha tikah khin zeitindah Pathian nih khin ka cungah khuaruahhar in rian a ṭuan ti si ahcun kei ka zumh ning ahcun a thuna ah zung ah siseh thil pakhat khat keihsah pakhat khat kan tuah ah kan herhmi ah siseh khi Pathian bak khi kai hngatchan ka ti lama midang tete zong nih a ka bawmtu tampi an um ko nain Pathian bak khi zakhat ah zakhat in kei nih cun ka zumh le William pa tha ka pek zongah khin Pathian khi bochan ko thlacam ko si a ngah ko la ti ti khin ka kal le ani kan pa tu cu takhan si ve lo khan na tuah la le na tuah hnu ah Pathian nih thlua an chuah la ti tu khan a kal ve le mah kha zawn te ah khan aho zumhnak khi tla a hmaan deuh or siloah mu kei kha Pathian nih rian a ṭuan ning kha keimah nih ka kalpi ning kha a um ve kan pa zeitin a sin na kalpi ning kei ka kalpi ning cu zei khi keimah nih ka zumh ning ka zumh ning cu Pathian sinah ka hal lomi thluachuah khi amah tein an rak ra ka cungah khin. Le khi tikah khin khi ka hal lomi tik minung sinak in keimah nih zuam hau loin khin Pathian nih khin step by step in lama ka hruai. Kum hnih chung kar ka hlannak ah mu. Le khi tikah khin Pathian khi zakhat ah zakhat ah khin ka zumh tikah khin minung kha i bochan lo khin anih cu tikau tuna ah khi zapi kan i fiannak ding ahcun cu bantuk minung cu chawn hna cu bantuk minung cu fial hna ti tu khan minung lei kap in khin a kal le kei nih khan cun Pathian sin tu a thla cam si ti kha ke ka kalpi ning kha si ve le kha kha zeitin dah. All right. Thank you. A fiang ko na hal duhmi na hal duhmi kha. Well, na na ka halmi kha direct in tawi bik in le ahcun nan pahnih in nan hmaan. Nan palh veve lo. Nangmah na zumh ning in Bawipa nih ai tinh ning tein a changchang tein a dotdot tein hal lo zong in amah ai tinh ning tein rian a ṭuan ko amah le caan phan tikah ti a man ṭhiamṭhiam. Nan pa nih chim bantuk in aa cuti cu si hlah e kanmah le kap zong in kan i zuam a hau ve cu te ti zong hi a man ṭhiamṭhiam. Tahchunhnak van pek lai. Minung ning kan tuah hnga dingmi a um i Pathian nih a tuah hnga dingmi a um ve. So tuzan i kan cawnpiak lai dingmi zong ai tlai pah ca bia hmai ṭhi ka sermon he pehtlai zong a van si lai i Paul nih ti i Korin kuat khat a ngan pathum relnak paruk ah kei nin thlaici ka tuh i Apollo nih ti a rak tuaih. A ṭhangtertu cu Pathian lawnglawng a si. Thlaici a tuhtu nih a ṭhangter kho lo. Tituaitu nih a ṭhanter kho lo. Pathian lawnglawng nih a ṭhanter a ti caah khan Pathian lei kap i a rian kha a um i Pathian nih a ṭhangter. Nangmah lei kap in na rian a um ve. Minung nih kan rian kan ṭuan awk a simi kan tuah tikah Pathian zong nih a tuah awk a simi ai tuah a tuah ve. So, thlaici tu kong he von chim ko usih law dum na tuah in inn hnu ah hmakphek na cin. Cu na cinmi hmakphek kung te cu nangmah nih na ngantermi si lo. Pathian rianṭuannak a si. Nang na tuah khomi a ci na tuh lai, ti na toih lai, nawn na pek lai, belh na phawi lai. Kha vial kha na tuah khawhmi a si. Khai nu pin cu Pathian thil timi Pathian tinhning in a ṭhang cuahmah i thei hmakphek te a tlai. Fa nan nei tik zongah na fa kha ei ka fapa hi ka fapa hi tui kum 15 a si keimah ka lonh cang i cu ni cu caan lio ka fa hi zung khat te a rak ṭhang a rak ngan ti awk nan thei bal lo. Nain a rak ngan cuahmah ko nan fale pawl maw an chuahka in atu tiangah duhsah duhsah te an rak ngan cuahmah. Kha bantuk nan fale an pumpi a rak ṭhang ding in nangmah nih na tuah khawhmi si lo. Nangmah nih na ṭhangtermi si lo. Nain nangmah lei kap in na tuah hnga dingmi a um ve. Tahchunhnak, nau a von hrin, na von hrin bak ah nu pawl nan theih ko lai. Na fa cu zeihmanh nuk zong pek lo, rawl zong pek lo, zeihmanh tuah piak lo in Bawipa nangmah na ta si, nangmah nih thluachuah na ka pekmi si, nangmah na tinh ning tein ka fa cu ngantir ko, damtir ko tiin chiahtawp a ngah ma? Ngah hlah. Awsalo le thlacamnak lawng pi kha ka fa hi Bawipa ka fanu te hi ngantir ko, damtir ko tiah rawl zong pek bak loin thla zong cam a ngah lo a thi ṭhiamṭhiam ko lai. So nang na rian cu nau an pek tikah na rian na zohkhenh dingmi nuk na pek lai, rawl na pek lai, ti na kawl na ṭawl piak lai, diaper na thlen lai, ih caan ah na ihter lai. Nang na rian na ṭuan i Pathian zong nih khattelei ah a tuah dingmi a tuah ve lai. Minung le Pathian ṭuanṭinak kong ka chim bia a si. Cucaah minung nih kan tuah khawh lomi a um ve. Minung kan tuah khawh lo i zei thil a kan tong te lai ti kan hngalh lo. Thaizing ah zei a cang lai ti kan thei lo. Pathian tinhmi chung lawnglawng ah Pathian zong Pathian lawng nih a theih. Cu thaizing ah kiptu ah zeidah Bawipa nih a kan tuahpiak lai ti kan hngalh lo caah Bawipa kan i bochan i kan tonmi thil chung paohpaoh in amen kan i ti khawh i lungsi hnangam te tu in khan cutin a kan hruai ning tein kan nun peng khakha nangmah i zumhnak a si. A palh maw? Palh bak hlah. Palh bak lo. Lamkaltu Paul kan zoh tikah lungsi na ngam tein nunzia ka thiam, ka pawkhim ka rawlṭam tampi ka nei, herbawn ka um caan zongah a ti. Cuti si le lamkaltu Paul Pathian rian a ṭuannak ah Bawipa nih khan te lai tiin amah le inn te a um peng maw? No um peng lo. Khual a tlawng, el her ah a el. Cu lawng man si loin bawmh a halmi hna Khrihfabu a um. Korin khua kha cu le nan tangka fang khat ma ka lak lo keimah te rian ka ṭuan a ti. Korin ah cun phundang, Galati sinah phundang, Filipi sinah phundang, amah le khua Khrihfabu cio hi a phundang ngai cu. Paul Pathian rian a ṭuannak ah amah lei kap in Bawipa nih a ka cawm paam tiin zeihmanh ṭuan loin a um sawhsawh i van in ruah a rak tla i van i tangka a rak tla i rawl tlak phun si lo cu. So ka point cu nan pa i a zumh ning zong a palh hlei lo ka ti bia. Cucaah kan tuah hnga dingmi kha kan tuah lai. Cutin kan thluak nih a phan tiang Bawipa bochan bu tein tahchuan ah na fanu a zaw thla na cam bak lai. Ai a zaw ti ruang i thla cam i Bawipa ka bochan ti sizung kalpi lai lo na ti si ahcun a fim lomi bik na si ko lai. Na pawngte ah damnak si kum aw bu in na din duh lo cu Bawipa nih na si dinmi zong kha thluachuah a pek khawh a damter khawh ko cu. Sibawi te hmang zong a khamh khawh ko cu. Sibawi a do bak lo nain sibawi nih nunnak pek khawh lo ti kha Bible nih khan ti. Kum 12 chung a zawnak a tangka vialte thlauh dih a dam kho lomi nu a um a ti. So ka bantuk caah maw nan pahnih nan zumhnak hmaan veve. Cucaah khin pakhat tu hmaan i pakhat palh ti kha cu si lem lo. Na tuah dingmi tuah ko, Bawipa nih a tuah dingmi tuah ve te ko lai ti tu khan in maw cutin Bawipa nih a kan tuah piak lai caah tiin ṭhut pi kha si lo cu. Le tahchunhnak thawng hna nan tla a herh ning tein Stephen zong thong a tla, Peter zong thong an tla, Paul zong thong an tla. Thong an tlak tikah a herh ning in bia an chim ve ko. Pathian nih kai keimah le a ka umpi tiin hmurpi kha i phih i zeihmanh phi shin lo in biatak ṭanh lo an um fawn lo cu. Anmah le kapi an tuah hnga ding in tuah lai. Nanmah thong nan tla shin i hlan har hlan ko usih ti bantuk ta. Cucaah one way tu in khan cu kal a har ngai i chimh leh ding a har ngai a chi ni a yah kha a va si ve ko e. Nan pahnih nan palh veve lo ka van ti duhnak nan pahnih nan zumhnak kha phone ah hin dakaw puitling kha si lai cu atu cu a cheu veve lawng nan si le mah sa khan nan pa zumnak zong khan nangmah nih hrawm ve law nangmah zumnak zong nan pa nih hrawm ve seh law nan i tling bak te ko lai ti tiang van leh khawm in siseh. Alright, a donghnak bik pakhat te hi ka leh lo ahcun siapa tuzan caah ka sia herh tuk lai timi ku von thlir tuah usih. Last chance. 3, 2, all right. Ah, sia kei cu tutan na van rak rat khi tampi kanmah chungkhar ca khin miaknak lawmhnak kan nei ti khi hmasa bik ah van chim ka duh. Cun sia khi minung hi Pathian nih an kan pekmi hi kan talent he ai dang cio i man cun naite nan kan cawnpiakmi khan chungkhar i thlennak hin pa bik ai thlen hin 75 na ti rua dah ti mah hrawng si man cun nu ai thlen hin cun tlawmpal man cun fale ai thlen hin tlawmpal ti a si i mah kha chungkhar nu le pa i hiti kan i hruainak hin thunbia kai ka talent he Pathian lei kar hlan he ka zaangder ngai hei ti ko si. A nu he chungkhar lei ah Pathian lei zongah kan hruai kho hei ti ko si. Sinan belte khan cheu cu nu nih hin a pa bik nih an kan hruai lo cun pa bik nih rak kan hruai ko hna seh ti khan an si ve. Mah ti khan pa bik nih khan le kan sining kan i theih ve, Pathian lei ah kan chambau deuh kan i theih ve ti khan mah kha zeitin thla kan si khawh na lo bupi ko zong cun maw pa bik kan si tiin pa bik i tlaihnak in maw innchungkhar khar kan hruai la cu ti si lo a hruai khomi nu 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 an um ko khan cun nu nih khan rak kan hruai hna seh. Theithiam theithiam na hal duh mah ci man khan nu cu ti ko lo cun va le lawng si loin fa le zong nih khan tlaihchan deuhmi si te kha mu mah te kha van in hal ka duh e. Nu maw hruai ah ṭha deuh lai tlamtling lai pa nih dah ti kha ka fiang na hal duhmi kha maw vai ah nuva popo hi an i dang dih cu. Cucaah pungte ni phun in leh awk a ngah lo hi kong cu a chin i a yah si hoi. Anmah le nuva cio an si ni biadang pi ah nan nih nuva te aho dah ṭhawng deuh, nangmah maw nan nu? Khoi si nan nu te? Oh, na khal mi okay, khamnak kong na ka hal. Alright, asimo hau nu le pa ti dan au? Ha? Mangbawi nu le pa, Mangbawi pa nih cu keimah ka ṭhawng deuh ti zumnak lei ah. Zumnak ti khan hal lo, ho dah ṭhawng deuh na ti. Ṭhawng deuh ti na bia. Alright, alright, na men lo. Siseh, ka question tu kha ka von clarify ta lai. So, thlarau lei zumnak lei ah ka ti duhnak si, hora a ṭhawng deuh i a kalhang khawh deuh ti kha si. Le nan nu maw nangmah? Ah, all right, yeah, it's okay. Okay, honest te na von le le ka lawm. Nuva cu a hmaan pahnih ah pakhat cu a ṭhawng deuhmi an um ko. Zumnak lei ah ṭhawng deuhmi, taksa lei a ṭhawng deuhmi. I ruang kha cu le a har pah ko. Tuchun kan cawnpiak bang ah pakhat tha der caan um lai. Cu ve bantukin an nupi le tha der caan, an lungre thei caan um lai. A vapa a tha der a lungre thei caan um ve ko lai. Nu le va cu i bawm ding a si maw? So mah tikah na ka halmi he pehtlai in ahodah Pathian theih deuhmi ti nih khin lai rel ve. Ahodah biatak a pemh deuh i ahodah Pathian a duh deuh nu le va kar ah ti bia. Ahodah thlacam a ṭhawng deuh, ahodah Bible rel a ṭhawng deuh, ahodah Pathian lei ka hlan kha a teimak deuh ning khin tam tak ai dang. So nan pa kha kha bantuk in Pathian lei thlarau lei ah a huam bakmi a si lo ahcun nu bik nih cun hruai hau cang hnga. Zeicaah kan pa nih kan hruai lo ahcun tipi ngak kha a ngah ti lai lo ai. Mah ka chimh cia nuva kip hi an i dang cio ka ti duhnak maw. Cutin cun nu bik nih okay zei he kan lawh ti hiti kan chim tuah hmanh lai. Vawlei cungah kanmah Laimi chung ka hmuh balmi cu va le nupi le fa cawm bak lomi va an um zu an ri caah zu an din caah zu tama ai cangmi rian zong tuan bal lo inn ah um peng zing thawh le cangka in zu din ding lawng khua ruat ri in rak tin rawl ei i ah kha bantuk pa khi a tlawm a um ka hmuh bal zu tama bak zei rian hmanh tuan lo nupi le fale tangka zong chuahpi bak lomi na chan chungah na theih bal pah ve ko la nan khua hna ah maw khoika khoika a si maw a um ko right okay pa bing nih chungkhar cawm ding a si zutama ai cang rian a tuan ti lo ei le din zeihmanh chuahpi ti lo caah na kan cawm lo ahcun tiin nu bik nih zeihmanh tuah lo in a um ahcun an thi lai ei awk an nei ti lai lo Va le pa bik rian a ṭuan lo zutama ai chuah cang caah rinh a tlak bak ti lo ruangah an nu kha cawlcangh a hau cang. Cucaah a nupi kha rian a ṭuan, a fale a cawm. Zeicaah an pa santlai ti lo, rinh a tlak bak ti lo caah a si ko cu. Kha bantukin thlarau lei zong khi nan pa kha pa bik a simi hruaitu awk a simi kha rinhtlak a si lo ahcun nu le kha cawlcangh hau cang hnga ka ti duhnak a ṭha ti ahcun le cu bantuk okay ka bia ka van fianter ta lai cu bantuk nu nih chungkhar a hruai tik ah khan a awngmin tuk lo ka ti duhnak a si an awngmin mi percentage a tlawm a vapa kha a hruai ko nain a hruai kho taktak lo a hruai kho bak lo ka ti lo a ya khai no awngmin hmuh kha a tlawm a va hlawtlingmi chungkhar tampi an um ve ko sihmanhsehlaw dawng hra ah dawng li hrawnghrang lawng kha an awngmin nain pa bik nin thlarau lei ah ṭhawng ngai in chungkhar a hruai tik ah cun dawng hra ah dawng sarih cu a nupi le a fale an i thleng ko ka ti duhnak kha a si. A hmual ngeih ning kha ai dang. Aho nih dah hruai deuh awk a si ti ahcun a pemh deuhmi nin hruai hmasa ding si ko. Sile pa le zong atu nanmah zong tunai na ka hal bang ah Pathian dawtnak na theih cang cun khamnak zong a co cangmi na si thlarau na nei i thlacam duhnak lungthin zong na nei pah ko e Bible lei chungkhar pumnak zong tuahpi duhnak lungthin te, te zong um si ko ahcun nangmah bak nih na hruai awk si ko. E kan nu pe ai ve lo deuh ko cu tiin kan na nupi kha rin ding si lo. Na theih na ko bu in nan nupi na rin ahcun mitha thu na si kha kha cu. Dawtnak na theih lo na piangthar lo ca tu i na hruai khawh lo belte kha cu thlarau mit na caw caah khan a si maw? Nain atu cu na thlarau mit a au ko bu i na hngalh ko bu ah na huam lo ruang i na daithlam ruang i na hruai lo kha cu no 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 kha cu si lo. Cucaah nu le deuh hi ti khan hika zawn ah cu a si huai lo ka ti bia. Mah ruangah Chin nih a neih ve. Piangthar cangmi pa na si ahcun Bawipa dawtnak theih i hruai ding si ti na hngalh ko ahcun thathut hlah seh. Hruai ko nangmah nih teimak tein khan ti bia kha si maw? And then kha bantuk na si lo dawtnak theih lo taksa minung bak sualnak saltang rimi na si ko ahcun a phundang si ko cu kha cu nu nih cun yes hruai ding si ko cu le cutiang kha van si ko seh law cucaah kai lawm. Alright, cutin si ahcun Pathian bia tu in ka von kal lai i a tang rimi minute 30 hrawng te ko seh ka chim cia bang ah 40 ah kan ngol te ko lai i tuzan kan cawnpiak dingmi hi khi a thukpi si ko lai nain tawifiang te si ko lai. Tuna ka chimmi teinak kong he pehtlai in khan cawnpiak kan duh hna. Jesuh nih cun teitu a simi cu ka bawi ṭhutdan cungah ṭhutnak nawl hmuh lai tiah a ti. Cun Biathlam 21 chungah chimmi cu teitu a simi nih hi vialte ka Pa sin i ro an co lai a ti. Cun amah Jesuh hrimhrim zong kha teitu a si. Mah caah ho cio paoh hi teinak teinak hmuh i teitu si kha a biapi tuk. Sile tuzan ah kan cawnpiak lai dingmi cu Pathian nih a cohlanmi teinak cu zei bantuk dah a si? Bible nih a chimmi teitu timi hi zei bantuk nun dah a si i pakhatnak a langhter lai. Cu hnu ah teinak na hmuh ve nakhnga zeidah na theih a hau, zeidah na tuah a hau ti zong kha second part ah kan cawnpiak lai i teinak hmuh khawh ding teitu si ding in cutin tuzan ah Pathian bia kan hrawm ṭi lai. Cun tei a herhmi zeidah a si a hmasa bik ka van langhter tuah lai. Cu hnu ah tei nun timi sullam na van fian te ko lai mu. Tei a har bikmi le tei a herh bikmi ral phunthum na nei tiah khem ah khin ka van in cawnpiak ko i na van cinken ko lai dah ka zumh. Tei a herh bakmi ral phunthum na nei na ral. Pakhatnak hodah si kha? Mah le mah nun hlun na nun hlun na taksa duhnak cucu tei a herhmi a si. Pakhatnak na ral. Pahnihnak na ral hodah si? Pahnihnak na ral. Thang deuh in palh zongah poi lo. Ka nupi ti lai ci. Hodah si, zeidah si, pahnihnak na ral. Minung ka tuah le na khem na rak ṭin i zarhkam an rau rih lo. Khem chungah biatak te a cawnmi bantuk kan lawhter ngai nain siapa ka ṭialmi ka notebook kha inn ah ka philh tak le ti lai ci. Alright, ka theihthiam ko. Hitin sim. Pahnihnak na tei a herhmi cu hodah si kan ralpa kha kan tukforh lengmang mi pa kha a cucu maw zei mel thup in hoi ruah ri a ka chim lai ka ti mi te na van ka chim khat. Pathumnak tei na herhmi cu hi vawlei si. The world value system vawlei thilri man sung duhnak maw so ral phunthum na nei i cinken na ral ngan bik pathum a si. Keimah mah le mah Satan vawlei tiah khan a tawi zong in a cinken khawh. Kan ral pathum hodah an si? Cu ral phunthum lakah na ral ngan bik hodah a si kha? Keimah. Na nun hlun mah le mah nangmah hi na ral ngan bik si. Cucaah tei a har bikmi le tei a herh bikmi cu mah le mah hi a si. Nun hlun na tei lo ahcun mah le mah tei lo ahcun sungtu na si ko hnga. Jesuh Gethsemane dum chung i a thlacamnak kha van ngai law ka pa si khua ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko ti. Phundang chim ahcun a din hnga dingmi hrai a ton hnga dingmi ton a duh lo. A thlacam kha van ngai hmanh sihmanhsehlaw keimah duhning bang si hlah seh ti. So duhnak a nei. Cu a duhnak a zei sas ti kha cu kan van langhter lem ti lo i cu a duhnak cu din hnga dingmi hrai a din duh lo. A si khawh ahcun a ti. Nain nangmah duhning bang si ko seh a ti. Cuka zawn lio cu lio caan ah Jesuh hi a duh ah zamtak duh ah a zamtak khawh ko. Pathian nih a dintirmi hrai, Pathian thinhunnak hrai kha el zong a duh ahcun el khawh a si. Duhthimnak a nei ko. Amah nin cun din ka duh lo ti kha a langter bak. Si khawh ahcun hihi ṭhial sehlaw hi bantuk hi ton bak hlah seh timi kha amah pumpak in cun a duh nain amah duhnak ning in a si kho lo ti a hngalh caah phundang in a duh ning in khan ṭhial ai tim lo din lo awk ṭhat lomi a si ko caah nangmah duhning bang si ko seh ti. Cucaah amah duhnak a taksa duhnak kha a minung sinak ka ti bia Jesuh zong duhthimnak a nei ve ko caah cu a minung amah duhnak kha ai teiter lo Pathian duhnak tu in a teiter. Cucaah teitu timi le tei a herhmi cu number one mah le mah a si. Satan nih an tukforh tikah a zungzal in nangmah taksa duhnak hmang in an tukforh peng lai. Cu taksa duhnak hmanh ah na uar lomi kong he an tukforh lai lo. Zu duh lomi pa zu in tukforh kho lo, nu duh lomi pa nu in tukforh kho lo. Tangka duh lomi pa tangka in tuk kho lo. Nai ngai le huam bak lomi pa nai ngai in a tlukpi kho lo. Anmah le uarmi thengtem zoh in zu duhmi kha zu in a tukforh lai. Nu duhmi kha nu in, tangka duhmi kha tangka in, nai ngai le huammi kha nai ngai kong in. Bible tlaimi pa kha Bible bak in Khrihfabu bak in na tlaihchanmi bak hmang in na tluknak caah Satan nih an tukforh te lai. Cu zong cu zeidah a si? Kanmah taksa duhnak a hmang ka ti duhnak. Mah caah tei a har bikmi mah le mah. Mah le mah nan tei khawh ahcun isi bak in tukforhnak le vawlei mansung duhnak pawl nan tei cia a si. Na ral ngan bik, Pathian nih an hlattertu bik mah le mah si ti hngalh cang. Na nupi si lo, na vapa si lo. Chungkhar ah an i buai tawn i an kan chimh tawn cu ei kan nih chungkhar cu kan fale cu cutin khatin tiah kan i buai e kan chungkhar cu ngaihchia tuk si cu e khai e tiah an tonmi harnak buainak ngaihchiatnak kha an kan chimh. Well, ka far aw si lo le ka u pa si ahcun na mawh lo. Nain na innchungkhar ca cu na duh piakmi si nain Jesuh zong cu vawlei cungah a rat tikah vancungmi bantuk umnak hmunhma a rami si ṭung lo, a rawkral tukmi misual lawng te khahmi hmun a ra ve ko cu te. Nain khai vawlei misual i an sualnak nih Jesuh kha a tlukter lo cu. Nan theithiam ko lai dah ka zumh ko. An sual bantuk in Jesuh nih a tonmi thil nih hin Jesuh sining kha a thlen lo. Cucaah na family zeitindah an um ti nakin na tonmi thil cungah zeitluk in intuar khawhnak na nei ti kha na thazaang a si. Nan pa nih thinhun awk huattlaimi thil a tuah hnga. Cu thinhun awk thil a tuahmi kha na ngaihthiam khawh ahcun na caah thinhunnak buainak a chuah ti lo. Mah ruangah khem ah kan chimh. Minung kan dihlak hi thil sining in kan hmuh lo, kan ruah ning le kan lungput ning in kan hmuh ko. Cheukhat le bang cu piatana mho daw piatana sha le a phuai shi le. Buai awk si bak lomi buai lengmang mi pawl. Tahchunhnak ka van chim manh lai. Hi pulpit hi cheukhat cu anmah tradition kan ti lai cu hlan lio i Methodist, Presbyterian, Lutheran, RC pawl cu hi bantuk an uar. Puai bak lo, na duh le thing hmang, na duh le thlalang hmang, na duh le thir hmang, na duh le pulpit bak lo zong khan hman ko. It's okay. Hi pulpit hin zeihmanh puainak a chuahpi lo. Ko lo maw? Nain hi bantuk pulpit duh lomi an um. Siapa nangmah na si ka lai ti ka ti lai ci. Hi bantuk pulpit a uar lomi an um. Cu tikah pakhat pa a ra hnga hai te ko seh nan bu chungah. Hi pulpit cu ka duh a duh lo caah thlen khawh ai zuam hnga. Thlen ko law chan nin an hmanmi pulpit a ṭha deuh fa deuhmi te hoi chuahpi ko ma general. Nain a tei bal lo si ahcun. Cu tikah hi pulpit aa thlen khawh hlan lo chung cu cupa cu hi pulpit a hmu fatin te a lungthin ah phundang pi a um peng ko lai. Ka point cu hi pulpit hi piatana rak si lo. A cohlan khawhmi a thinlung ah khan buainak kha rak um ka ti duhnak. Cucu si ko. Tuzan ah tahchunhnak maw cheukhat thil thuam a khermi pawl ca bantuk kawlan angki kai hruk lo ka hruk lo hramhram. Khai tikah hihi poi ah nai chiah ahcun ka thil thuam nih hin zeitluk in ka thawngṭha a ṭha a biatak si ko hmanh sehlaw hi ka outfit hi nang nih cohlan khawh lomi phung a rak si ahcun ka biachim vialte biatak thawngṭha vialte na chung a lut ti lai lo. Si ahcun atu nan caah hin hi ka thil thuam hi a poi maw? Poi bak lo. Nai puaisak bak lo ding right? It's okay tiah na ka cohlan khawh. Nain hihi a cohlan khawhmi a cohlan khawh lomi nan lakah ra um sual seh law a ka hmuh ning khi a lungthin phundang hnga. Si ahcun piatana timi hi hi bantuk ka hruk le hruk lo ah hi ka hrukmi le hruk lomi ah a rak si lo ai. A zohtu le a cohlanmi amah thinlung ah a rak si. Mah ruangah na innchungkhar zongah hin nan fale an ṭha lo e, na nupi cutin a um e, na vapa cutin a si e ti kha piatana rak si lo. Nangmah na lungthin ah zeitin in dah na cohlan na intuar ning ti tu kha piatana a rak si ai. Na vapa zu a din zongah Pathian he ka hlan lo zongah aw ka vanmi te ka vapa si caah Bible ning in lungsau tein intuar khawh ding, thlacam piak ding, Pathian sunparnak ca ka vapa hmai zoh chunh awk tlak i nusal si ding tu ah ka um awk si ko ti lei nai lak ahcun na vapa nih a sualmi a tuahsermi kha piatana nganpi ngaihchiatmi thil bantuk ah na hmuh ti lai lo. Challenge bantuk ah na hmuh lai i cu tikah cun na intuar khawh cang lai cu ka ti duhnak. Mah ruangah family zong ah hin Khrihfabu zong ah hin kei ka caah cun piatana in ka hmuh bal lo zei thil paoh te hi. Hihi cu phun hnih lawng ka hmuh. a khuin ayi silo le challenge thanchonak ca i khuin i silo le challenge tahchunhnak ah kham a co bak lomi phuai pawl pastor ṭuan ding Bawipa nih a ka khinh hna. Biatak zong duh bak lo ti bantuk thawng sau zong an ngai kho lo minute pahra hlei nga tiang lawng kha an ngai khawh pum liu zong ah ngu pah lengmang phuai Baptist nak man a zual deuh mi phuai pawl Baptist ka niam ka ti duhnak si loin maw ka bantuk phuai ah pastor ṭuan in hruaitu ṭuan ding si ahcun iu kha bantuk cu tiah no a ka khin ahcun kei ka caah challenge bak si ka bantuk pawl caah Pathian bia an theih khawhnak ding ka cawnpiak lai. Lungsau tein an celh tiangin minute 50 thawngṭha an ngai kho lo, puai lo, minute pahra lawng ka chim ko lai. Mah pahra chungah tawifian tling tein an celh khawh ning ka hruai lai. Dawtnak in ka hruai lai i cu hna pawl kha kum khat ah an i thleng men lai lo, kum hnih zong an i thlen men lai lo nain kum khat hnu kum khat kal ahcun ani ni khat ah an i thlen ko lai. Cucu ka caah ka thluachuah khunyi pakhat bantuk ah challenge bantuk ah khin ka hmuh i piatana ah ka hmu ti lo na von fiang ko lai dah mah ruangah hin na tonmi thil vialte hi piatana phun in na hmuh ahcun na lungthin nih kha bantuk ah nai ruah ahcun a poi ko hnga nain na tonmi vialte hi keimah bantuk in challenge le opportunity bantuk in na hmuh ahcun ṭhatlonak na ton zongah hin na ṭhanchonak caah tu a si lai cu ai biatak lomi hna na um ṭi ah hin aw thlacam ka dai thlan lam ding caah Bawipa nih hihi a khui bantuk ka pek tiah nai hmuh thiam ahcun thla na cam chinchin lai le nangmah hmanh kha thlarau le na ṭhawng chin lai cu. Cucaah buai hnga lo dingmi buai awk salom hi buai lengmang ti hlah ti chim kan duh hna. Na pawng ṭhumi kha na von chimh ta piatana mahoda piatana masha ba do ne von ti ta. Buai awk salomi buai lengmang ti hlah maw. Okay. Teitu cu hodah a si? Bawipa nih chimmi tei nun timi cu zeidah a si? Teinak kan hmuh nakhnga zeidah kan tuah hau? Teitu timi cu vawlei cungah khualtlawn i evangelist bantukin thawngṭha chim i thlarau tlau tlampi tlaih thengmang i teitu si lo. Pathian nih zeilei paoh ah teitu si an duhpiak, teinak hmu ding an duhpiak. Babe lo lo aumi zei chin ne kawl holh nih cun. Siang nan kaya pinya ima aumi zei chin ne, sibuai lo le aumi zei chin ne. Ta chun maw? Atin lo le ta na piu le aumi zei chin ne hlawhtlinnak kan ti lai cu. Na tuahsermi vialte hlawhtlinnak hmu seh tiah Bawipa nih an duhpiak. Nain minung hi kan chim ta lai, a ruah na theihnak ding ca teinak he pehtlai. Cheukhat cu education timi fimnak sianginn cacawng lei ah khin an ong min degree sangpi an lak khawh. Cu sibuai ma aung min ne, cu pinya ma aung min ne. Ko seh, rian ah a hlawhtlinmi zong an um. Cheukhat cu innchungkhar ah chungkhar nuam an si ti bantuk. Nain maw hiti kan van chim tuah lai, tawi zong a caan um ti lo caah. Cheukhat cu pinya ma aung min de. Sianginn an kai ca an thiam degree an ngei. Pinya ma aung min pi sibuai ma 假修你的ပညာတတ်တွေအများကြီးပဲစမ degree tha tak ngei i in panga tun thlai tleu lak pi in a degree pi kha a man thlak pi nain hoinak man in tiko se nangmah degree ngei bak lomi nak man a sifak deuh mi mifim pawl an tor vawlei cungah kha zong cu aumi mu sim hman salo cheukhat cu pinya sorry sipuai an ong min ta ko seh Rian an ṭuan tangka an hmuh, an nihlawh a ṭha, inn ṭha an nei, motor ṭha an nei. စီးပွားရေးမှာအောင်မြင်ပြီးအိမ်ထောင်ရေးကျရှုံးနေတဲ့လူတွေအများကြီးရှိပြန်ရောစမ Chawva lei ah cun an hlawhtlin nain chungkhar nuam an si lo ai. Laimi zong an um na ko hihi chungkhar vanram chungkhar nuam an si lo. Cu zong cu teinak hmuhmi an si hoi lo. Kha zong cu a ṭha lo. Cheukhat cu an saduhthahmi an chunmang an hlawh a tlin. Akaza ma aumi ne suro phichin ne duri suro philare ti bantuk pawl maw minthan an duhmi boxing thong duhmi boxing an rak thong o tennis bolong chuih ti bantuk ta anu pinya zeile paoh te an duhmi an chunmang aumi biron na me ci tuare tha o an hlawh a tlin an duhmi kha an tuah khawh nain Chunmang kong ah an hlawh a tlin nain ziaza a rawkmi hminthang an tor vawlei cungah. Sama? An um maw? Khakha aumi hmuh taktak si hnga ma? Selo. A tawinak a donghnak bik Pathian rian ah Khrihfabu ah pastor a ṭuan, evangelist na a ṭuan, hei ti ko seh, Khrihfa upa hna an ṭuan. Tadana ma aumi bi a tata cha show ni a hmu ro sau ni mi ai ve. Na van fiang ma? An tuahsermi an hlawhtling nain an zia a rawkmi, an lungput a ṭha lomi, nunzia le ah Khrih lungput an nei lo, aw sualnak phun khatkhat ah a thli te rak tlumi Pathian rianṭuan an tampi vawlei cungah. Cupa cu Khrihfabu member tam tak a nei. A ministry a hlawhtling a awngmi in minung tampi nih an uar te ko seh nain Pathian min ah awngmin tu si hnga ma? Cucaah hlawhtlinnak timi awngminnak teinak cu zei lei paoh tein Pathian nih a kan khinhmi rian kha zei rian si pek seh an in khinhmi an pekmi pahrang na ṭuanvo a simi te kha a dongh tiang in Khrih lungput le Khrih nunzia in na nunmi kha teitu ti a si. Hitin kan chim lai. Pakhat pa cu pastor a si hnga Khrihfabu ah. A rian a simi teimak tein pastor rian a ṭuan turun hna a zohkhenh. Khrih lungput le dawtnak tein. Cuve bantukin an Khrihfabu ah a hniam bikmi rian a ṭuanmi tansi tama te ko samun phiahmi te, ca zong a thiam lomi te, nain biakinn zohkhentu ding i thian biakinn thiantu ding ah Bawipa nih a hmang ve ti a ngah. Cu biakinn a thiantu mi biakinn a thianmi pa zong cu Khrih lungput in dawtnak te le zumhawktlak tein a tansi ṭuanmi rian te a dongh tiang i a ṭuan si ahcun an pahnih in Pathian hmai ah teitu veve an si. Pakhat kha sang le pakhat kha niam le si lo. An pahnih in teitu veve a si. Sihmanhsehlaw tampi pek a simi cu tampi hal ṭhan si ve a ti. Jesuh bia a sullam gift tam deuh kan pek ahcun kan rian ṭuanmi zong cu a tam ve. Gift ka ti tikah laksawng maw Bawipa nih anmah le thilti khawh ning cio in a pek hna a ti. Mah caah na gift a si lomi pi hi hngar duh hlah. Hngar duh hlah. Na ta si lomi an pe lomi pi zong khi hehchet tiah va i thlak len hlah. Nanmah le gift te tu nan pahrang nan ṭuan khawhmi tu ah teimak le Khrih lungput te ṭuan ko. Tahchunhnak keimah bantuk Bawipa nih thawngṭha biatak tampi a ka phorhtir. A ka pekmi thluachuah a tam bak i ka rian zong a tam bak ve. Na ka zoh ai na ka hngar men lai. Ka dirhmun ah hin thlakhat rak ka zulh law ka rian ah na ngol a rang lai ning khuaruahhar si te lai. Australia ah hin tutan hi cu ka tha dam tlawmpal caan ka van control caah a ka zulh le an mino pastor pa zarh hnih kan um ṭi camp chungah cutin cun zan ah mino pawl an kan lem an kan leng Pathian bia kan ruah ṭi thlacampi ding a um zingka thawh ding a um tutan cu le ka tha dam ngai khika tu mino lawng te si kaw keimah bak nih hin zing morning devotion ka hruai hna cuti zan ah le a zungzal in 12 pakhat peng kha a si zingka le paruk pa khin tho peng kha a si cuticun zarkhat dengmang ninga chung khem ah kan riak kan rak ṭin zan le bang cu thaizing ṭin ding si ti i ngah lo sia pa kan ti leng mino pawl hin a kan tlaih hui cuticun Pathian bia hawikomhnak ka tuahpi dei lei pahnih thum tiang bak in kan um ko ka cel ti lo a ngah lo ka ti le thaizing ah tuan te pariat cheu kan ṭin ṭhan hui suimilam pathum hrawng lo i zan ah biakinn ah program kan hman colh makha zan ah khan a thaizing in thok in a thaizing ah zarhpi ni si cu zarhte zan ah pumnak zarhpi zing ah chun cawnnak chun pumnak le chun cuticun zan pumnak an ngei ṭhan cawn ni khan i phan ah hin khem a kaimi kha za le ti an si minung group pakhat ah minung 20 25 hrawng an um i group an ṭhen i anmah le group ning cio in lengkai an kan duh vakpi an kan duh pakhat nin tiva kan kalpi pakhat nin khi tlang ah kan kai pi pakhat nin khi khua chungah kan vak pi elong ṭha fawn lo kha vialte ṭuanvo a lak tu kha mino pastor pa a si cheukhat mino cu an tli ngai ko upa nakin cun maw thil zong an thei deuh i vak ding zong an thei mah ca upa pawl kan vahpi lai tiah hin cun ka sei un sa liam lo i si te mino nih vahpi lai tiah thil an thei ngai cu an kan vahpi le cho mah tikah zan zong ah hin pup di hnu zong ah chun ah siapa ai manh lo ro ei zong kawh ding le nan tin co lo ti mino pawl an poisak lo poi lo pup di ah an manh ko lai ti pup di bak i zan pakua chu pahra bak in a kan vahpi mino pastor pa kha zul hau kan vahpi le dawr ah hin zan ṭim ah an miu ṭhe downtown kan ti lai maw city kan ti lai maw kan kalpi ciamam ko zan i nuamnak pawl kha kan vakpi inn ka phan hotel ka phan cu leile pahnih hrawng si thaizing ah group dang pawl nih hin tiva kal ding an kan hngah hoi Anmah le group cu an rak suai dih. Zarkhat te lawng si ko ka ti le ka va kalpi. Cu bak cu ma cu zarh hnih chungah an pastor pa cu a der cia chap ah khin a tla chinchin. A mitthlang vialte khuar dih. Zarkhat te ka zul man ah khin a celh bak lo. Cu man cu ka hotel ah a ka riak pi rih lo si. Hotel ka phan ah ka rian lim rih lo. Pahnih pathum a um ka rian. One, chungkhar kha chawnh hau. Innchungkhar chawnh hau. Two, Kawlram ministry ka ṭuanmi ka mission field ah kei president ka si tikah atu hi thlathum cawnpiaknak kan nei. Online in ka mat paohpaoh ah hin thlathum chung cawnpiaknak ka mat caan paoh ah khan online khan hitin FaceTime call in ka tuah i ka phone kha TV nganpi ah an thlah i pulpit hi bantukin a hnulei an lang i mipi nih an rak ngai ko. Cuni cu online zong thawngtha ka chim cu. Kai mat fatin tein an nih an nih ca cun chun ni tlak zan pakua tiang kha cawnpiaknak an nei ca ka duh ti kai mat paoh ah ka lut khawh. Mah kha kha a si i hotel ka phan ah cutin cun ka tuah um rimi ka rian pakhat um. A donghnak bik pathumnak cu a kan pehtlaihmi tete pawl kha cakuat tete pawl le biahal tete pawl kha cutin sawm duhmi te pawl kha zoh ṭhan hau cu a biapi mi deuh kha von let ta chawnh ta ti kha a si. Caan caan ah hin suimilam pahnih bak dakaw kha bantuk i chawnhbiaknak ah khin ka ṭhutnak in khi ka dih kho lo ka ti bia. An ka kuatu hi a tam ngai cu. Atu nanmah hmanh ah khan dakaw nanmah bu CMC them a rak kaimi zakhat man hai ca a kan chawntu vialte nanmah nan man thei ko cu. Na kan chawn i nangmah lo na ka chawn mi si lo cu. Na ka kuat bantuk ani zong a rak kuat ve, ani zong a rak kuat ve. Kha vialte kha um cang cu. Von leh lo ai ua tuk kha khan a lo cang. So ka point cu hotel ka phan zong ah khin kai manh ve lo. Cuticun ministry ca i tinhmi nganpi um fawn. Mah caah hin hiti von zoh ahcun wow uar um ngai ti nain an kan pekmi pahrang kha a kan pekmi laksawng a tam ve tikah kan rian a tam i kan ba khun ve. Mah caah hin nanmah le pahrang an pekmi ning cio te ah khin i lawm ko u ka ti duhnak a si. So cu nan rian cio te ah i lawm, cu nan rian cio te ah khan teimak tein Khrih lungput in ṭuan ko u. Bawipa nih an pek lomi gift kha va hngar duh hlah. Okay? Mah le thluachuah cio te i lawm hna u sih. Hallelujah! Sang tuk mi zong hi cu i tim hlah le thei le lam. Laipa pawl hi a lu sian hoi duh tuk le nei cu lengmang ko i a dawnak ah mah le mah pakhat su a saih bantuk lo ngai cu khakha re thei pek dak si. Nan hngalh lo le si a lu si hi cu maw stress le anxiety le depress timi zawtnak lungzornak ngahnak bak si. Pastor pa pakhat le bang an nih cu a chimmi cu an ngaihchiatnak ah an ngaihchiatnak kong a kan chimh, an vale he an i siknak kong a kan chimh, an family piatana um ah kan van lengkai hau. Kanmah innchungkhar zei buainak hmanh um lo nain pastor ka ṭuan hnu ah hin ka samrang zong a tam chinchin. Member pawl an tonmi harnak buainak vialte ka ngai lengmang caah khan zan zong ah hin ka mang a chia cang. Pastor rian hi cu mu lungzawtnak ngeih a fawi bikmi lam si ko tiah amah le feeling nih ka hoi chim ve le. Well, cucaah aho cio paoh kan pahrang kan gift ai dang lai. Zeikhum si ah kan rian dang ko hmanh sehlaw an in khinhmi Bawipa nih an umternak hmun te ah khan Khrih lungput in Khrih nunzia in a dongh tiangin na rian cu na ṭuan ahcun Pathian min hmuh a teitu na si ve. So rian le nunzia timi ah hin pahnih a um. Character nunzia maw, lungput nunzia le rian phun hnih um. Laimi a tam u cu a rian kha kan buaipi, a lungput nunzia kha kan buaipi ti lo ai. Zeitluk in a Khrihfabu kan dam khawh lai, mission kan ṭuan khawh lai, Sunday school ca mino caah ti bantuk kha rian a si kha kha. Building kan ngei khawh nakhnga program tlamtlin ma rian si kha vialte kha a herh ko. Nan na ṭuanmi rian nakin na nunzia kha a biapi deuh. Pastor cheukhat, Khrihfa upa cheukhat, Khrihfabu ah ai pe ngai ṭung i dawtnak an nei lomi kha an i thei lo. Toidor nun an nei lomi kha an i thei lo. Khrih lungput an ngei lomi kha an i hngalh lo anmah le anmah. An nunzia ca tu ah an i puaisak lo i a rianpi kha an focus. Cucaah tuzan ah a thar in Khrih lungput ngeih bu in Khrih nunzia vawlei cung i Jesuh a rak nun lio i nunzia in a kan khinhmi rian te kha a dongh tiang i a ṭuantu kha teitu ti a si. Cucaah kan pawng ṭhumi cio kha hoi chim ta, na tuahmi nakin na nunzia a biapi deuh van ti ta. Na tuahmi nakin na nunzia a biapi. Rian nakin nunzia focus u si. Hallelujah. Kan thluachuah ai khah lai maw? Kan thluachuah, kan pahrang, kan gift ai dang maw dang lo? Cucaah Bawipa nih an pek lomi kha mi va hngar len hlah. Mah le thluachuah cio ah i lawm hna usih. Hallelujah. Kan pawng ṭhumi van chim mah le thluachuah cio kan si kan hmuhmi si van ti ta mah le thluachuah cio i lawm hna usih. So Bawipa nih an pekmi thluachuahnak Bawipa nih an pekmi na gift te kha hmang law na nunzia kha Khrih lungput Khrih nunzia ngei in a dongh tiang in zumh awk tlak te ṭuan ko. Music a tumtu te na si ahcun na tummi ah khan the best si ding ai zuam. Biakinn thiantu na si ahcun na rian ah khin a ṭha bikmi si ding in zai lo tein ṭuan. Salo maw? Nan kan bawmh lo e cu khai ti len hlah. Nangmah tu kha ṭuan ko. Alright, sile teinak hmuhnak ding caah zeidah kan tuah hau? A donghnak bik cang. Zeidah tei herh ka chim cang. Tei nun zeidah si ti ka langhter cang. A donghnak bik cu teinak hmu ding in teitu si ding in na hngalh a haumi kan chim hmanh lai. Number one, teinak cu a man fak tuk. Okay? အောင်မြင်ခြင်းအဖို့ခကြီးတယ်။အမှန် foi te si lo. Aman fa ka ti tikah a tangka ka ti duhnak si lo. Quality ṭhat na duh ahcun tuchun kan chim bantuk tein nai pek hau ko cu. Mino pawl an choir sakmi dawh tein an si khawhnak ding caah behind the scene rianṭuanmi nan theih ko. Ma cu hla dawh te a chuahnak a ṭialtu nih caan tampi a pek. Cu bantuk minung tampi nih rual te an sak khawh nakhnga atu le atu nazi ṭem tam tak an cawng hau. Zo law an i pekmi maw? Cucaah zei paoh te hi a man a fawimi cu quality a chia. Man fakmi cu quality a ṭha. Jesuh hi teitu a si. Lamkaltu Paul hi teitu vialte lakah teitu kan si ti. Aung min du ṭhe, aung min taw tu. Aman teinak hmu cu kan duh dih. Man pe kan huam lo, zuam kan duh lo. Cucaah na hngalh haumi number one, teinak cu a man fak tuk. Na ruahnak leng tiangin a man a fak. Zeitluk tiang na a man fak lai ti ahcun it will cost your life. Teinak hmuh na duh ahcun na nunnak tiang pek in man pek hau te lai. Cucaah phungchimtu phungthluk bia 23 ah chimmi cu ka fapa ti hitin chim. Fimthiamnak nukubatia welo mayau nih zua hlah cawk a man pek biatak kha cawk law ti fimthiamnak le hngalhthiamnak zong cuticun a man pek tinak si. Atu hi thawngṭha ngaih nan duh. Cucaah na rak ra ruah sur zongah ni thong te he cuticun motor na nei lo zongah bacit bu in hika hmun phan dingin a lamkip in a herh ning tein na tuah hau in na rat caah na rak phan. Nain ruah sur ni khua a kik pah e tiin teima ka duh lo rat a huam lomi cu ka man phan ti lo thawngṭha an thei ti lo. Mah ca zeipaoh te aman um dih. Teinak hmuh duh ahcun aman a fak tuk timi kha pakhatnak rak theih hau. Cun pahnihnak teitu si na duh ahcun midang nakin a hlei na zuam herh te lai. Midang nakin a hlei in zuam na herh te lai. Teitu ka ti caan na theithiam ko lai. Hlawhtlinnak hmuh na duh ahcun. Lamkaltu Paul nih hin lamkaltu ti man hi kai tlak lo a ti. Hoi hrin sorkal ning si loin nauta bik a hnu bik ah lamkaltu si hmanh i kai tlak lo nain a vel thawng in Bawipa nih a ka thim i cu a ka thimnak a vel cu a lak a si ti vel lai lo a ti. Keimah hlan i lamkaltu vialte nakin fakpi rian ka ṭuan deuh a ti. A tati khan i a pin tuk lawlaw. Korin kuat kha 15 relnak 6 in 10 kar ah a um cucu. Cucaah a zuam deuh bak ve i Pathian zong nih a hmang deuh ve Paul kha. Lamkaltu cheu cheu hmanh ah hin biakam thar cheu thum i cheu hnih ṭialtu ah a hmang bak ve. Mah caah hin ai pe deuhmi cu an pek deuh ning tein Pathian nih a hmang bak ve ko. Ai zuam deuhmi cu an zuam ning te an quality a ṭha bak ko. Thlacam deuhmi cu thlacam deuh ning te an hmual ngeih ning ai dang bak ko. Pastor zong evangelist zong Khrihfabu zongah innchungkhar zongah fale kong zongah relationship kong zongah zeipaoh te cucaah tuchun kan chim zeizat dah pek na siang na ca na thazaang na chawva na siang zat le na ngap zat in na co ṭhan te lai nan tu ning nan zun lai ti bantuk in mah ruangah hoinak in hlawhtlin na duh i hoinak in Pathian ka hmang seh ti na duh ahcun teinak hmu na duh i teitu si na duh ahcun hoinak in ai zuam hau te lai. Mi ih caan ah ih, mi zoh mi fong te zoh, mi kal caan ah kal. Anmah bantuk in na um ahcun anmah he zeihmanh na hlang lai lo. Solo maw? Hoi kal ning in na kal peng ahcun hoi sining in na si peng ve ko lai. Cucaah na pawng ṭhumi von chimh ta. Ṭhancho na duh ahcun mi nakin nai zuam hau te lai von ti. Alright, ṭhancho na duh ahcun mi nakin na zuam hau te lai. Cun pathumnak, teinak hmuh na duh ahcun teinak cu a dongh tiangin ai zuammi ca lawng a si. Zeitik tiang? A dongh tiang zuam hau. Tlik zuamnak ah nan i zuam i a hram thok lei cu nan ṭhawng tuk. Tlik ka te ko seh maw? Meter 400 tlik dingmi kha meter 100 chungah cun ai hmai bik na si ko e na ti a lai hrawng phan ka huam ti lo ti ṭhut top. A nga maw? Teinak cu zeitik lawnglawng ah dah a thei? Minung pahnih boxing an i thongh. A donghnak tiang i fekte a dirmi lawng kha a donghnak i a teitu lawng a teitu a si. Kannih Laimi hi a hram thok ahcun kan teimak tuk. Ka point. Piangthar ka le lungthawh ka khem dih ka hrawng cu ai ha. Peter bantuk si ko Bawipa nangmah he cun thonginn chung zongah siseh thihnak ka ngap ko ti bantuk in si. Kan kal deuh deuh ah kan zor deuh deuh ve. Zei khum si ah tuzan ah teinak he pehtlai in na cinken haumi teinak cu a hram thok le a lang lo. A dongh tiang i fek te a kalmi cheukhat cu a hram thok a ṭha a donghnak a chiami an tampi Bible chungah. Pakhat hnih te ka van chuahpi hmanh lai. Tahchunhnak Biakam Hlun ah Pathian nih chiti thuhmi siangpahrang Saul a hram thok le ṭha tu. Nain nawl ngaih lo caah voi 20 le voi riat Pathian nawl elmi a um. Amah le amah ai thah bak u namte cung a bok timi kha suicide bak si Pathian nih a let bak ti lo. Cucaah pei Pathian nih a leh bak ti lo caah khin camthiang pawl maw khuachia biami kan ti lai cu nu hna kha bantuk sinak a va a va fu a cang cu. A nun a dongh tikah zohchia takin mah le mah bak thah peng ral zong tei kho ti lo in nun zohchia takin sunghnak in a nun dong. Pahnihnak Samson ṭhawnnak in Pathian nih a thim. A ṭhawng tuknak ah Pathian tinhmi cu Philistine miphun 20 hna chungin Israel pawl luatnak ding caah a si. Nain nu a duh tuknak ah hin hlawhhla nu ramdang nu ṭhit bak hlah tiah Pathian nih ti lengmang hlawhhla nu pakhat nu pakhat a ṭhi a pathumnak ah cun a ngah ti lo. Sam a cik piak i a mit an pur piak an tlaih an vuak an hrem. Zeitin ah a nun a dawng timi nan theih ko cu te. A hramthok lei cu ṭha ngai, a donghnak lei ṭha lo. And then a pathumnak, a hramthok lei ahcun lamkaltu ding bakin a hram a thok i a donghnak ah tisa phau takmi pa ho dah si? Judah Iskariot. A hramthok cu a ṭha nain a donghnak ṭha lomi. Nang zong cu bantuk nan si sual nak hnga lo. A hramthok in a dongh tiangin fek tein a dirmi si hna u sih. Hallelujah. Lam can ceu ah kan chim cia lai. Hi nu thla zeimalo zat ah buainak a ra te lai. Thlichia le tilet a ra lai nan innchungkhar ah. Cu tikah tha chia hlah. Fek te dir ko. Hi thlichia hi a hrang peng na lo ti theih ko. A dai caan um te ko lai ti hngalh. Bawipa nih a ka luatter ṭhan lai ti theih law na lungzor caan um lai, harnak le buainak na ton caan um lai, nain lungdong lo tein ngol lo tein pehzom in kal i zuam. Cu bantuk fek tein thlichia tilet lio i a dir khawhmi cu Bawipa nih pemh lakin chuah khawhnak luatnak an pek te lai. Mah caah a dongh tiangin fek tein dir khawh dingin kan kal hlan hna lai. Cucu teinak ca i na theih a herhmi a si. Teinak cu zeitik tiang ai zuammi lawng? A dongh tiang ai zuam i a dongh tiang fekmi hna caah khan a si. Mah cucaah teitu si na duh ahcun palinak na hngalh haumi. Teitu si na duh ahcun mah le mah zaangfah bak hlah. Koko matana nih na theihthiam ko lai dah. Kannih cu thadam kan duh tuk. Sama? Ai khuhbi lai ka khuh fak lai ti hrawng hra. Bible rel ah zacaw tet din nan ti maw? Mit hna fak nan ti maw? Cuticun na harsat dingmi na temtuar dingmi kha na duh lo i nangmah le nangmah na zaangfah tuknak ah khin zuam awk tluk in na zuam huam lo i cucaah na ṭhangcho lo. Lamkaltu Paul nih zeidah a ti? Midang tu kha tlik zuamnak ah rak i tel ve u tiah sawm lengmang ṭung i a sawmtu keimah ka sungh sual ka sung sual na hnga lo fak piin keimah le keimah kai hrem a ti. Cucaah teitu cu a dong tiang a zuammi mah le mah zaangfak lo in ai zuammi midang nakin ai zuammi lawnglawng hi teinak an hmu. Hiti ka van chim hmanh lai. Teitu si na duh ahcun mah le mah zaangfah hlah. Mi kal lo i kalnak mi nih kal duh lo nak hmun na kal caan um te lai. Mi an i dinh lio ah nang khum na bil le her caan um te ko lai. Mi an i nuam lio ah nang Bible rel in Pathian i khaan chungah cuticun mi nih chim duh lomi, mi nih tuah duh lomi, mi nih kal duh lomi, mi nih hin an i pe duh lomi ah na pek a herh, na kal a herh, na chim a herhmi zong tampi um te lai. Minung tampi nih keimah nun hi phorhlawtnak in si lo ka va chim ah hi bantuk ka si i Bible siang ka kai bak lo nain phorhlawtnak si lo. Cheukhat professor tampi nakin Bawipa nih pemnak ka pekmi zawn tete tampi a um. Ka kalpi ning le ka chim ning kan cawnpiakmi tampi nan tlaih khawh ko lai. Hihi sianginn in pekmi fimnak si lo. Ca in ka cawng in ka hmuhmi si lo. Cunglei in a rami Bawipa nih a ka pekmi thluachuah fimnak a si. Keimah zeihmanh i phorhlon ning um lo. A takin Solomon siangpahrang pa fimnak a pek bantukin midang tampi keimah nakin vawlei cung a fim in an tampi cu lakah phu tawk lo tein keimah tawk tein Bawipa zawn a ka pek ve. So mah tikah Pathian nih a ka hmang, ka kalnak kip ah hlawhtlinnak tampi ka hmuh, nun an i thlen, ka sining, ka dirhmun, ka family life an kan zoh tikah an kan hngar tuk. Okay, ya ka theihthiam. Thluachuah ka comi cu an hngar nain behind the scene i na mit hmuh lo caan i ka temh in na na thei ti lai lo. Voi zeizat dah khaan chungah hin Nazi suimilam pa zeizat Bawipa i ka hawikom nan thei ti lai lo. Ni zeizat dah rawl ka ul tawn nan thei ti lai lo. Ka khup vialte hmape tlang ning tiangin tu le tu te khup ka bi nan hngalh ti lai lo. Hawi dang pawl miku thot lio te ah zan ṭim tiang ah deilei tiang ah zan khuadei tiang Bible ka relmi pawl nan thei ti lai lo. Cu bantukin thluachuah hmuhpi lawng kha hngalh hlah u kan chim hna lai. Behind the scene in an cawlcangmi tu kha thei khawh i zuam. Khakha secret bak khi si cu. Mah caah midang nakin nai zuam deuh hau te lai. Cun a panganak teitu si na duh ahcun tunai ka chimmi palinak cu mah le mah zaangfah ding si lo. Panganak cu a biapi bik teitu si na duh ahcun Khrih hmai ah a sungkhan a hau te lai. Total surrender timi sungkhan nun na lungthin vialte Pathian hmai ah i ṭhum law cutin cun Pathian hmai ah i ap law na kal hlan a si ahcun na sining dihlak a sungkhan nun na nei ahcun Bawipa nih lam an hruai lai. Sungkhan nun ka ti duhnak cu nangmah lungput mah duhning in a kal peng si loin Bawipa nih lam an hruai khawh nakhnga cutin cun i ṭhum kha a si. Hiti te ka van chim la ka van dihter cang la maw 2 minute. Denmark ram ah hin lam khat a mak ngaimi khatalei motor pahnih a ra hika le motor or le ke le um nan mah zong kha mah le lam cio nain cuka hmun a phan ahcun motor pakhat lawng ai tlum a sir ah pang platform pawl um in motor kal awk ṭha ti lo stop sign um lo mi puai um lo zeica tarmi um lo ka khuaruah har cuti si ahcun ka ti a ka phorhtu pa kha hitin an kal ah hin ahodah kal hmasa a si ti kha zeitin nan i theih lai nan phan ṭi veve si ahcun ka ti pakhat lawng tlum cu hika lei a kal caan hika lei nih hngak hau hika lei vialte thian hnu lawngah hika lei nih khan motor pakhat lawng tlum si amak tu an lan an lan an lam tuah ning ka khuaruah zong har i a ka phortu pa a ka leh ning ka uar tuk i thong chim ka hmang pah tawn a ka leh mi cu motor cutin phan ti ve ve ah hin orle kelis ko caah an zoh ve ve i a fim deuhmi ning lam a kianh i a hrut deuhmi nih a kal hmasa ti. Aman bak cu upa lungfim pawl cu mi kian an thei i an hngak piak i cuticun amah bak nih a chim zarkhat chung cu lam cu kan tlunṭi kal peng amah he ka ngiat peng i a chimtu amah a si nain zarkhat chung zeitik hmanh ah mi kian hmasa ti um bal lo. A hrunmi nih kal hmasa a ti tu amah pakha kal hmasa peng. Mirang pa khatalei ah amah nakin a phan hmasa. Anih kha a phan rih lo khi chan le hi chan te ai du motor cu ai thei ko cu maw. A cu tluk in pakhat pa a phan ko mu kha speed show bak lo in vum tiah van kal cu. A ze ka ti. A hoi ti rih cu ral that lo ah cu lam hmuh si lo e. Hoi ti rih. Le upa le ngakchia ah mino nih chanthar hla sak an duh. Khrihfa upa nih Khrihfa labu te an duh. An i buai cang Khrihfabu ah. Khai tikah mino cu chanthar worship hla, upa cu ZBC. An pahnih in cu hla ah timi khi a si lo. Pathian sunpar pekmi biafang ṭhami hla paohpaoh a ṭha dih. Worship si zongah, Khrihfa labu si zongah, sullam ngeimi Bawipa sunpar pekmi bia a ṭha dih caah khan nain upa nin ZBC hla a duh, mino nin chanthar worship an duh. An i ṭhua cang. A tak in 2009 10 11 hrawng America kan tonmi simi he. An i buai i peng i mino sakmi, mino duhmi sak ah hin upa pawl zeitluk tiang cheukhat cu dirhmun an duh lo. Worship hlan sak cang zabi si selo ah cun dari bakha dir lapai bak dir bu te hai zo so so ko. A sak bak lo muri ai phih bak. Khrihfa labu a von sak ahcun fek tein dir u si hoi ti cun a lungthawk ve ni. Khrihfa labu sak ah mino pawl an i lawm lo. Worship hla sak ah upa pawl an i lawm lo. A pahnih sak ti ah le a har fawn. Pahnih ah pakhat cu a sungkhan hau. An i buai peng. Cutin an buai tuk nak ah hin an i pum kho ti lo. Mino pawl an ra ti lo. Khatalei ah mino duh ning kala le upa pawl an ra ti lo. Ahodah a sungkhan lai ti kha um hau cu. Right? Le ka ti tawnmi cu ka pa le hna nan nih upa deuh nan si. ZBC tham cu Laitlang in na rak sak cang ko hi. Atu hi na kum hi kum 50 leng lo si. Na ngakchia tein kum 15 hrawng in rak sakmi rel sela kum 40 leng lo ZBC na sak cang. Lai lei zong ah ZBC, Malaysia zong ZBC, hika na phan hnu zong ah ZBC, hla ma Khrihfa le bu na sak peng cang caah na chan cheu ngai cheu li na sak cang caah mah ruangah hin a za tawk in na sak ko lo mei maw? Atu cu mino te kaika te pawl kha anmah tu an duhnak kha van i zulh piak te ko law an sak duhmi te kha hei sak piak ko a sungkhan ko nangmah nih tiah upa pawl kha ruahnak a cheuh hna. A lungfim i e si ko kei cu ka tar cang kum 50 60 ka si cang thaizing kip tu a thi dingmi ka si mino pawl tu kum 20 kum le nga te lawng simi anmah ca tu zawn ruah ko ning ti a fimmi upa pawl cu an cohlan i a sung an khan. Anmah nih Khrihfa labu sak an duh nain cuticun mino duhnak an zulhpiak i worship hla lawng te kha tha an pek an dirkamh. So ka point ka bia anmah nih a sung an khan. Alright. Na minung na nun hlun duhnak taksa duhnak um maw? Um maw? Thlarau duhnak te um maw? Mah pahnih ah pakhat cu sungkhan hau te lai. Sama? Na thlarau duhnak na zulh ahcun na taksa duhnak kha na ngol hau hnga. Na taksa duhnak na zulh ahcun na thlarau duhnak na tuah kho ti lo. Aho duhnak, zei duhnak dah kha nangmah duhnak maw nai teiter lai, a sung na khan lai, Bawipan maw na teiter lai, nangmah duh thim si. Khrih hmai ah a sung khanmi lawnglawng nih nun teinak an hmuh te lai. Tuan ah a sung na khan i Bawipa zeihmanh ka si lo, nangmah lawng ka si kho lo. Ka nunnak nangmah ta si, nangmah duhning ka sersiam. Hmunhma na pek, nawl na pek, caan na pek, na bochan ahcun a sung na khan ahcun Bawipa nih teinak an pe te lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe ko seh. Dir hna usih law thlacamnak in kan caan kan dihter lai i tan sin i kan ṭuan ṭi lai i lunglawm te kan chuah ṭi hna lai maw? Siahcun kan theihmi thawngṭha he pehtlai in Bawipa nih teitu si kan duh maw? Cu tei a herhmi kan ral ngan bik cu hodah a si? Teinak hi a man fawi maw a fak? A man a fak tuk caah kan caan, kan thazaang, kan fimnak, kan chawnnak, kan nunnak i pe hau maw? Teinak hmuh duh ahcun midang nakin zuam a herh maw? Midang nakin teimak hau maw? Teinak cu a hram thawk ah maw a donghnak ah a lang? Cucaah a dong tiang fek a herh maw? Cucaah teitu si na duh ahcun na nunnak Pathian hmai ah a sungkhan law cu pinah nangmah le nangmah zaangfah bak hlah mu. Teinak si na duh ahcun cutin na kal hlan ahcun khuaruahhar in Bawipa nih na lamtluan lam an hruai lai i phan na duhmi teinak kawltung na phan lai, hlawhtlinnak na hmu lai, teitu na si lai. Vawlei cung na um lio zongah tei nun timi zohchun awk tlakmi minung na si lai. Na innchungkhar ca thluachuah phortu, na Khrihfabu ca thluachuah phortu, na nunnak a dih i Jesuh sin na phan tik zongah zumh awk tlak sal ṭha an ti lai. Bawi ṭhutdan ah an ṭhutter lai. A sunparnak vialte an hrawm lai. A ro cotu dingah thluachuah ro an pek te lai. Sile pum ap in thla kan cam lai. Bawipa, ka rak daithlamnak vialte ka zaang ka ngaithiam. Ka nunnak sungkhan ka duh lo, ka lung a khong, keimah duh in ka kal hlan tawnmi ka ngaithiam. Fek tein ka dir lomi, zumh awk tlak ka si lomi, ka theih ko bu i kai biatak lomi, hoinak in zuam ka duh lomi ka palhnak ka ngaithiam. Atu in thawk in teinak hmuh dingah kai zuam cang lai. Ka nunnak na kut chung kan ap, nangmah duhning bang ka sersiam, lam ka hruai, ṭhawnnak ka pek, fimnak ka pek, ka bawm ko, teinak le hlawhtlinnak ka innchungkhar, ka nun ah le ka Khrihfabu ah hlawhtlinnak phortu minung ka siter ve ko sawh tiin kan dihlak cu thlacamnak pawl cu kan camṭi lai. Keimah thluachuah peknak kan caan kan dihter lai. Thlacamṭi hna usih. Hallelujah, cungnung bik Bawipa, na cungah kai lawm ka Pathian nangmah thawng lawnglawng in a si. Bawipa, nangmah nih na kan zaangfah ca tu ah atu bantuk tein Bawipa nuam tein kemh zong Bawipa kan kai khawh i kan nung zarh cawn ning ani in thawk in atu zan caan tiang lam na ka hruaimi cungah kai lawm. Bawipa nangmah thawng lawnglawng in a si. Na ka zaangfah caah a si, na ka dawt ca tu ah a si. Cun Bawipa ka Pathian, kan rak i biatak lonak vialte, kan daithlamnak vialte, Bawipa nangmah kan ṭih lonak vialte, mah le mah kan zaang a fah lonak vialte, Bawipa kan ngaithiam ko sawh tiah zaangfahnak Bawipa kan nawl ko. Bawipa teitu vialte nakin teitu taktak kan si khawh lainak caah lam kan hruai law, thluachuah kan pek law, kan bawm ko sawh tiah zaangfah kan nawl ko. Tuzan ca i thluachuah na kan pekmi Bawipa tei nun ngeihnak ding ca zeitluk in dah teinak cu a man a fak zia na kan theihter ca kan i lawm. Teinak mu duh ah teitu si dingah Bawipa hoinak zong in i teimak i i zuam a herhnak zong tuzan ah na kan fianter ca zongah kaa lawm. Cucaah Bawipa mah le mah zaangfak loin a hlei in Bawipa i zuam i a dong tiangin fek tein a dir i teitu si ding caah nangmah nih lamhruai ko sawh tiin zaangfahnak kan nawl ko. Bawipa kai lawm, ka Pathian nung ka lawm, nangmah thawng lawnglawng in a si. Na fale tutan ah tuzan ah thawngṭha ngaimi hna nih an nunnak cu a hramthok lei lawngah i biatakmi si loin a lai zongah siseh a donghnak tiangin fek tein a dirmi teinak tiangin a phanmi si dingin nangmah nih lamhruai ko sawh tiah zaangfahnak kan in nawl. Thluachuahnak run pek hna law mah nunnak sining dihlak na hmaika ah sungkhanmi nun, lungṭhumhmi nun, tuaidormi nun a ngeimi siter hna law mah le mah i zaangfah loin nangmah sunparnak ca le chungkhar ca le Khrihfabu ca teinak hmumi nunhlun taksa duhnak teitu sinak dingin mah le mah fek tein fakpi in ai hrenmi si khawh nakhnga cunglei in a rami thlarau fimnak in khahter hna. Thlarau ṭhawnnak in khahter hna law teinak goaltung a takin a phanmi na fale an si khawh lainak caah ka Bawipa na min thiang in thluachuahnak ka pe. Tuzaan ah hika hmun ah siseh, online in siseh, Pathian bia a kan hrawmtu Khrih ca i pum ap in nun ai timmi fanu fapa vialte nan dihlak cungah a hmun zungzalmi a donglongmi Pa Pathian i dawtnak, Jesuh Khrih i velngeihnak le zaangfahnak, Thiang Thlarau i cawnpiak lamhruainak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang nan dihlak cungah um camcin ko seh. Amen. Bawipa nih daihnak lamhruai cio.